yawqjeq nar-aq, nawq nae jawrmawf nya. Taq byaerdzae yanaeq laf, ghawqshaq shaq-aer ghae nya. Maqsiq tiqzir nawq nae jawr-awr nae, mqmaq maqbyav ya zir, nawq nae jawrmawf nya. Ngar khar ir-eu gar, nawr jir bi oe mawf nya. Ngar khar ir-eu gar, nawr jir ni oe naeq laf. Ngar khar jawr-eu gar, nawr jir bi jawrmawf nya. Ngar khar jawr-eu gar, nawr jir ni jawr naeq laf. Uqcif nar-aq, nawq nae jawrmawf nya. Taq byaerdzae yanaeq laf, ghawqshaq shaq-aer ghae nya. Maqsiq tiqzir nawq nae jawr-awr nae, mqmaq maqbyav ya zir, nawq nae jawrmawf nya. Uqcif nar-aq, nawq nae jawrmawf nya. Taq byaerdzae yanaeq laf, ghawqshaq shaq-aer ghae nya. Maqsiq tiqzir nawq nae jawr-awr nae, mqmaq maqbyav ya zir, nawq nae jawr Aqyuif aqnyir yawqha navluf bae arlawq, yawzeu baw lafkhoer dawqshawq puq ma arlawq. Yawqha navluf nae parya mawr dzoerlar nae tiqkawv lof-aer arlawq, Miqyaer dawqkawq-anr tafler-awr nae, tiqkawv lof-aer yaja sawrlar, tiqkawv lof-aer ya dzawgeuf lar-awr nae arlawq, tiqkawv lof-aer ya sharnoeq lar-eu aryamq pyeuf mirnae, yawqha navluf nae arlawq, ya mawr dzoer nae aryamq ya ymq lar mirnae laqkhawf laqkhaq shaer mir-a arlawq. Aqyuif aqnyir deuq arlawq, yawpov navluf kharaer-eu lof-aer arlawq, aer-eu lawrkhawf paraer pov maqsiq arlawq, aqdui ha tiqkawv lof-aer mawr dzoerlar-awr nae arlawq, tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar-eu teu nar arlawq, maeqlar-eu maqngeur arlawq. Aerkhawf tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu aryamq pyeuf mae arlawq. Ngar khawf teugar lafkhoer nae arlawq, tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu aryamq jeq pyeuf ma arlawq. Aer teumirnae aqdui ha khawf tiqkawv lof-aer arlawq dzawgeuf lar-awr nae, tiqkawv lof-aer aqdui ha sharnoeq lar-awr nae arlawq, nar tiqkawv lof-aer sher mr lar khar-eu laer khawf khoershawq jeq pyeuf ma lawr. Aqnyir deuq arlawq, yawmuiq nar khawf aqdui ha hageuf-awr arlawq, nar ghawqmya jeq aqdui ha sharnoeq luf-eu maqtsaq, aqdui ha mrluf-eu maqtsaq nar khawf, aqdui ha tiqkawv lof-aer parlar khar-eu arlawq. Ngar ngaeq-aer gui nar ngaeq-aer arlawq, ghawqmya jeq maqmr keuv nya-awr nae ghawqmya jeq arlawq, ghaqkhav taq nar ghawqmya jeq arlawq, parpaq yeu khawf ghawqmya jeq jav. Aqnyir deuq arlawq, nar teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer arlawq, tiqpov taef-aer tav laer maqpar nya nga laer aqdui ha ya narhaq haw yagaq haw-euq mirnae, aqdui ha yagui haw-euq mirnae arlawq, tiqnan tiqyamq keuvlar ngae aqdui ha noeqdov lar taef-a laer jan ma arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha Miqyaer-euq dawqkawq-anr tafler-awr nae arlawq, Miqyaer nae maeqnaeq laf-euq gar arlawq, saqlaq lof-aer jeq nae arlawq bofdov naeqlaf-euq mirnae arlawq, aqdui ha-anr bae Miqyaer maeqnaeq laf taef-a laer jan ma arlawq. Tiqnan tiqyamq maqngeur khawf arlawq, tiqyamq lafkhoer aqdui ha Miqyaer gar mr ngae arlawq, Miqyaer aryamq tsaqlar ngae aqdui ha siqlar-awr nae aqdui ha sharnoeq lar taef-a arlawq. Aqnyir deuq, yawqha navluf bae arlawq, yawzeu baw-awr nae dawqshawq puq maqsiq arlawq. Yawqha navluf nae yamawr dzoer-awr nae aryamq ya ymq mirnae laqkhaq shaer mir-a arlawq. Dawqshawq puq lef nya mae de arlawq. Dawqshawq puq ma de laer khawf aer lef nya nar, guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf aqnyir deuq arlawq, yawpov navluf kharaer lof-aer arlawq, yawqghaq navluf khar oe ngae arlawq, guiqlanq sharcaw naeq mawf mae arlawq. Nar teumirnae guiqlanq sharcaw jeq jav nar, guiqlanq sharcaw jeq khoer bofdav naeqlaf nya mae. Nymr arsaq saqler ngae tiqkawv lof-aer arlawq, aqdui ha nuima daefsiq taf-awr nae guiqlanq sharcaw ma arlawq. Ngar taef maqngeur lawr, ngar taef jawrluf maqngeur mirnae lawr, aqdui ha teugar hawluf-eu arlawq, ghawqmya gar nae hawluf mirnae lawr, tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw ma laer aer ma lawr. Iqbax sarpae maqde nymr siqde arlawq. Ngaq-euq khawm arlawq, ngaq-euq khawm, ngaq khawm nae taf nga arlawq. Dawqpar naeqlaf nga arlawq, aqkaq dawq bofdav laf paq-aer nae arlawq. Maqngeur nar dirdav dir bof lef-a laf arlawq, aqnyir deuq arlawq, iqbax sarpae maqde arlawq. Aerkhawf teugar ghoflar nar, dawqshawq puq ma de saqlaq-awr laer aer geuf nga arlawq, dawqshawq puq ma de arlawq. Ngar tiqpov haw-a de arlawq, ngaq-euq khawm nae ghae-a laf, maqngeur nar khawf dirdav bof laf laf arlawq. Khawm nae ghae nga arlawq, aqnyir deuq arlawq, khawm nae ghae nga, teugar bofdav naeqlaf nga, dawqshawq puq ma laer bofdav naeqlaf nga. Aerkhawf computer nae แปลอัตโนมัติ arlawq, aqyawf dawq yufpar nya nga, aqnyir deuq arlawq, tmr yabi taeq nga. Maqngeur nar maqpar geuf nya nga arlawq, dawq aqkaq dawq nae bof laf gar taiq dawq nae bofdav naeqlaf nga arlawq. Teumirnae tiqjeq maqghae-a arlawq. Aerkhawf ngar mawrlar, ngar mawrlar nar aqkaq dawq nae mawrlar mae. Aerkhawf yurdav ngae lawr, teugar gardzer paw yurdav ngae-aq, taiq paw lawr, yawjeq majeq arlawq, ardov teu-anr bae aer ma arlawq, hae lawr. Taiq dawq nae arlawq, taiq dawq nae davlar nga teugar lafkhoer lawr. Aerkhawf teugar nar arlawq, aqkaq dawq nae mae arlawq. Tiqjeq maqghae-a arlawq, aqdui ha tiqjeq sar tiqjeq mr davlef ma arlawq. Aqnyir deuq, nymrcif aryamq lafkhoer arlawq, aqdui ha pardmq lafkhoer bae jawrdeuv 33 lafkhoer bae jawrluf-a de arlawq. Aerkhawf heugar arcuiv cuiv maqor-ir minae arlawq, aqdui ha yawqghaq navluf bae khawf bisiq bigaq jeq arlawq, par oe pov ma arlawq. Zaqguq yawbui javlar laer ghae-a de arlawq, aqnyir deuq, yaerdawq khawqnymr bae zaqguq yawbui arlawq, วันที่ 10-awr nae arlawq, วันที่ 10-awr nae 13 keuvni arlawq, aqkhar nae siq-anr bae lawr, ghawqmya jawr-anr maqjav nga nae arlawq, aqkhar nae jawr tiqjawr nar keuvlar nga nae arlawq, aqnyir deuq arlawq, nar teumirnae yawqghaq navluf bae khawf kur cawq ma arlawq. Aqdui ha aqyuif aqnyir jawr nar aqdui ha-euq arlawq, zaq oeqpaq oeqma jawr nar khawf yaerdawq khawqnymr bae tiqkawv lof-aer oe-awr nae, tiqkawv lof-aer bi dzawgeuf lar-awq laer khawf kur cawq ma arlawq. Aqyawf ha bae maeq maqngeur arlawq, aqnyir deuq arlawq. Aerkhawf aqdui ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma laer lawr. Aqjeq mirnae aer nga, ngaq ha khawf arlawq, aqnyir deuq arlawq, ngaq ha yaerdawq khawqnymr jawr-eu arlawq, zaqguq deuq khawf arlawq, aqyuif gawr nae sheuqghae deuq maqaer arlawq, nar ghawqmya ghaq arlawq mrluf-eu arlawq, zaqguq taef siq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha-euq zaqdeuq arlawq oe-awq laer khawf ghaq bif ngae tiqjawr, ngaq ha khawf dzawgeuf-eu arlawq, maeqhu paw aqjox-aer lar-aq, maqmuiq-eu jeq aqjox-aer nae lavsav dav paq nga laer ngaq ha khawf dov nya paq-aer arlawq, aqyawf ghaq aqyawf yawqhar yawqha arlawq tiqtiv gurlarni arlawq, dzawgeuf nyani gharduq khawf, aqdui ha-euq zaq jawr nar khawf tiqkawv lof-aer arlawq bi kur cawq nae yaerdawq khawqnymr bae bi oe-awq laer khawf, laer ghaq bi bif mawf mir-a arlawq, aqnyir deuq arlawq. Aerkhawf maeq-eu ghaq nar, saqlaq hakur ma de arlawq. Aqnyir deuq arlawq, maeq-eu-aq nar, yaerbof maeq lawqmur nar saqlaq hakur ma arlawq. Nar teumirnae aqnyir deuq arlawq, aqmirnan jawr aer-eu lof-aer aqdui ha nar aqdui ha-euq zaq-eu gharduq arlawq, maqnoeqcaev dan nya. Yeqsur Kali-anr bae hageuf laer ma, hageuf dan nya arlawq. Aqyawf-euq gharduq nuijan anr dzaeq, aqjox-aer paq nga, aqyawf-euq dawqnyar nuijan anrlarni arlawq, aqdui ha maqmr nya. Aerkhawf aqdui ha mrnya-eu tiqjeq khoernar, saqlaq saqlaqma deuq khar maeq ngae arlawq, aqgar maqkhaq yawbui kharjav ngae, aqyawf ha-anr bae arlawq, ghaq bif khar-eu arlawq, ir-awq laer lawr. Miqyaer-euq arlawq kanr bae can laer ghae nar, Miqyaer kanr bae tafler-eu jeq nar lawr, ir-awq laer ghaq bif khar-eu arlawq. Aqnyir deuq arlawq, aryamq tiq yamq keuvle ngae, arnan tiqnan keuvle ngae, aqdui ha aqmyan Miqyaer gar mrlar laer maqsiq nya arlawq. Nar teumirnae aqyawf har yawqha arlawq, aqyawf mawrdo nae, aqyawf nuinoeq nae, aqyawf nuima nae, yawqhar yawqha lafkhoer arlawq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer aqyawf ha arlawq, tiq ghaq taef yabi pov mawr-a. Nar teumirnae aqnyir deuq, aqdui ha aqdui ha-eu zaq-eu gharduq nar, mrdan nya-eu khoernar guiqlanq sharcaw naeq-eu arlawq. Nar aqdui ha aqyawf ha-anr bae ghaq bifnaeq-eu ir-awq laer lawr. Dawrshawr-aer nar khawf pyur arlawq ya yuf mae arlawq. Aqnyir deuq arlawq, aqyawf ha dzaq mawf-eu jeq jav beu. Aerkhawf teunav nar maqngeur lawr. Nar aqyawf ha dzaq-eu gharduq arcuiv laeqhmq nae nar, ค่าลงทะเบียน laer aer nga nae arlawq, tsawrmyanr dawq-eu lawr. Aqnyir deuq arlawq, tsawrmyanr dawq smq nan oeq nan jawr mirnae dzaq-eu gharduq arlawq, maeqmyaq nar dzaq-eu gharduq maqir-a arlawq. Aqnyir deuq arlawq, sharnoeq ngae-aq dzaq-eu arpoeq khoer-aq maqkov-aq arlawq. Aqnyir deuq paerkhanq tiq khanr khawf arlawq, lawr, khar tiq-aq paerkhanq tiq khanr gharduq khawf 150 arlawq. Aqnyir deuq nar teumirnae aqpyur 200 300 nae-aq, dawrcoeni aernar tiq ghaq gharduq-aq, oeq nan gharduq dzaq khoer-aq arlawq, arpoeq khoer-aq maqkeuv-aq arlawq. Aqnyir deuq aerkhawf aqjox ghae lawrkhawf, aqyawf ha-eu gharduq arlawq, aqnyir deuq arlawq, zaqguq-eu gharduq khoer noeqkeuv-euq mirnae, aqyawf ha-eu saflar khoer aryaer huiqdzaeq-aq. Aqnyir deuq arlawq, aqyawf-eu saflar khoer arpoeq khavdzaeq-a. Aerkhawf tov aer nga laer-aq, yawbui dzanr-eu gharduq khoer pyur maqlof laf aernar maqngeur de arlawq. Aqsur ghaq damq mawf nar khawf damq lar nya mae laer aer, laer khawf aer le nya mae de arlawq. Aqnyir deuq arlawq, marmar dir nar ngar saqlaqma bu taer bae arlawq, aqdui ha บัญชี arlawq, zaqguq-eu บัญชี khoer aqjeq la laer sharler dur-eu arlawq. Aqnyir deuq arlawq, aerkhawf maqsar ni ngaer nya arlawq. Nar teumirnae nymr yawqnan yawq lafkhoer bae video bae arlawq, aqbar aqjox yurdav nya nga laer lawr. Zaqguq yawbui AOS laer par-euq khoer bae aqsur ghaq damq mawf nya laer, yurdav ni gharduq aer ma video arlawq, yaeqdzanr dav nga laer noeqnoeq noeq jawr-eu arlawq. Nar aqjox nga laer saqlaqma bu taer nae tiqpov ja shawq nae arlawq, zaqguq arlawq, aqyuif aqdui nae ngaeqshawq nae tiqpov yurdav naeq ma de aqsur ghaq damq mawf nar lawr. Nymrcif gharduq aqnyir deuq arlawq, aqdui ha tiqjeq sar tiqjeq mr davle ma arlawq. Aqjeq mirnae ngaq aernar nymr siqlaf arlawq, siqlaf guiq keuvlar nga arlawq, kharnov yaeq laf nar, aqnyir saqlaqma ardeuv oe-a siq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha pardmq lafkhoer bae, nymrcif nar jawrdeuv 33 lafkhoer bae tiqkawv lof-aer arlawq, haw nae tiqkawv lof-aer, aqsar noeq-awr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu arlawq, teudeuq lafkhoer bae dzawgeuf jir laer noeq arlawq. Nymrcif lafkhoer nar, aqkar nar, pov nar khawf jawrdeuv 34-anr bae arlawq, anrler nyani gharduq aer ma. Nar teumirnae aqnyir deuq pardmq teudmq lafkhoer bae-aq arlawq, sheuqghae pardmq lafkhoer bae, aqdui ha ghawqmya pov, aqdui ha maqsheuqghae nya-eu tsawrhaq arlawq, maqngeur nar khawf aqdui ha sheuqghae-eu nya-eu gar nae, Miqyaer-euq dawqkawq bae tafler ngar laq, Miqyaer nae sharnoeq jeq-anr bae tafler ngar laq laer aqdui ha yawqhar yawqha coer mr mawf nar, aqdui ha yawqhar yawqha aqgeu-awr nae sharnoeq cafle mawf nar khawf, yaerdawq khanqnymr bae arlawq, dzeur lar nya mae de arlawq, sheuqghae-eu pardmq laer kur mae arlawq, pardmq teudmq lafkhoer bae, aqnyir deuq arlawq, pardmq teudmq lafkhoer bae, nymrcif nar jawrdeuv 33 bae arlawq, tiqkawv lof-aer sharnoeq jir nya nar arlawq, nyiq deuv jeq lar taef-a arlawq, 30 dawqtawvluf nar 36 deuv ya taef-a de arlawq. Nar teumirnae aqdui ha teudmq lafkhoer nae arlawq, ghawqmya khof arlawq, tiqkawv lof-aer jawrlef ma arlawq, nyiq khof laer khawf aer nya ngar lawr, nyiq khof smr khof keuvlar nga arlawq, aqnyir deuq arlawq, teudmq lafkhoer taef lawr. Ngar jawr paq nga, ngar ardzaeq-aer arlawq, dawq ngaeq ngaeq coer mirnae arlawq, maqjir jeq-a le arlawq, aqcawq lawnmr-aq, tiqdmq nyiq dmq smr dmq laer khawf irkeuv jir nga arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha maeqhu paw hawcaf le ma arlawq. Nymrcif-eu gharduq nar aqnyir deuq arlawq, nymrcif-eu gharduq nar aqgeu jeq garkawv nga aernar, sheuqghae-eu deuq arlawq, aryamq-anr dzoeqdzaq mr-eu garkawv arlawq, aqdui ha sharnoeq ngae, aryamq teu-aq, ghawqmya ghaq-eu gharduq nar aqyaer yawkhav huiq-aq, aqnyir deuq arlawq. Aerkhawf ghawqmya ghaq-eu gharduq-aq, aqyaer huiq-eu jeq khoer hmq maqkhawr mawr nya arlawq. Aerkhawf tiqjeq bisiq nya mawf-eu khoernar, aryamq bae dzoeqdzaq mr-euq gar nae noeqkanr danr-eu garma jav arlawq. Aryamq dzoeqdzaq mrnya tsawrhaq nar yawqjeq yawq-anr khawf dzoeqdzaq mrnya paq nga laer lawr. Noeqkanr danr-eu jeq jav arlawq. Nar aryamq bae dzoeqdzaq maqmr nya-eu tsawrhaq nar khawf, yawqjeq yawq-anr khawf dzoeqdzaq maqmr nya-eu jeq nga laer khawf noeqkanr danr-a. Arlawq, noeqkhanr danr-eu jeq jav. Nar teumirnae aqdui ha aryamq teu aqyuif huiq tiqjeq pyeuf-a laer bisiq nya mawf mir-a. Arlawq, aryamq teu-aq maqyoer khof nya mirnae, maqzeur khof nya mirnae, maqzeur caf nya, aqjox paq nga. Khoernav maqtser par myaqlarni gharduq maqzeur lanq nya mirnae, arlawq, aryamq teu-aq aqyaer yawkhav huiq-a. Aerkhawf pyurshuir teu-aq aqyaer maqhuiq laer maqngeur, aqyaer huiq mae. Aerkhawf yawnya-eu tsawrhaq aer ma, yawnya-eu tsawrhaq deuq nar aqyawf ha pyur pov nar, naqli tiq laf taef-aer khawf, arlawq, ghawqmyani pov nya nga. Nar teumirnae, ghawqmya ghaq gharduq nar pyur teu-aq pov yawawq nga, arlawq, ghawqmya ghaq gharduq aer ma, arlawq. Nar teumirnae aryamq teu aqyaer yawkhav huiq nga, arlawq. Teumirnae aqyuif deuq aqdui ha teudawq yagaq haw maqsiq, arlawq. Yawzaq, arlawq, yawtir jeq-anr bae sarjax zif nar, arlawq, yawhuiq jeq khawf sarjax zif mae laer aer mae lawr nyir deuq. Nar aryamq teu hmq-aq tiqjeq dzaq aernar khawf, yawzaq yawtir mae laf aernar khawf, aqdui ha naeq-aer jav mirnae lawr, tiqjeq dzaq aernar khawf, sharnoeq nar khawf, yawzaq yawtir-anr ghardur nga nae, arlawq, nyir deuq, arlawq, aryamq khoer lawr. Aerkhawf maqmar dir nar nyir deuq, aryamq khoer-aq tiqjeq dzaq khawf nar aqyaer yawkhav huiq-a. Nar aqdui ha-euq hawkhaeq-anr nae aqdui ha naeq jav mirnae aqdui ha-euq hawkhaeq nae haw nar yawzaq tiqjeq-a. Nar teumirnae aqdui ha aryamq teu-anr bae yawqdzaq yawmuiq mrnya nar, arlawq, sar aryamq teu yawzaq ghardur nga laer aqdui ha hawkhaeq nae haw aer ma. Yawzaq teu hmq-anr bae, arlawq, yawzaq yawcuiv teu hmq-anr bae aryamq bae yawqdzaq mrnya nar, arlawq, aqdui ha yawqjeq yaw-anr khawf yawqdzaq mrnya nga laer khawf mawr lar, arlawq. Nar teu sarjax zif-awr nae yawqdzaq mr nar aqdui ha yawhuiq jeq-anr khawf yawqdzaq mrnya nga laer mawr lar, arlawq, nyir deuq nar, teudawq bae noeqmawr lar nya, arlawq. Saqlaq lor arjeq, arlawq, khoerngae bawnae maeqnaeq taq, arlawq, nyir deuq, arlawq. Aryamq bae lar, aryamq maeqhu lar-eu tsawrhaq aryamq bae lavtsaq-euq mae laer aer-a, arlawq. Aryamq bae maeqhu lar-eu tsawrhaq de aryamq lavtsaq-euq mae laer aer-a de. Nar aryamq bae lavtsaq-eu tsawrhaq nar, arlawq, maeqnan ga-euq mae laer aer-a. Nar maeqnan ga-eu tsawrhaq nar maqgeuf nya aer-a. Yawjeq majeq tiqghaq paq-anr naeq-aer, arlawq, maqngeur nar khawf armaf armur naeq-aer naqliq yaef laf, arlawq, naqliq yaef laf mawrdzoer ma laer, arlawq, aercaev taq nar, aqdui ha yaef laf-eu maeqhu irkeuv nar aryamq lavtsaq mae, arlawq. Aerkhawf aqdui ha yaef laf pawr laer irkeuv nar jeqnanq ga-euq mae laer aer nya nga lawr. Nar aqdui ha khoer yaef laf taf-aer jeqnanq ga nar maqgeuf nya laer aer-a. Nar teumirnae aqnyir deuq, arlawq, aqdui ha aryamq bae yawqdzaq mr-eu deuq aqyaer huiq-eu tiqjeq nga laer mawr lar. Nar khoerngae ba, arlawq, aqdui ha aqkaq-eu ghanrcae nae aer ma, arlawq, ngar nar teumya khof, arlawq, teumya khof lafkhoer hawr-eu aqkaq ghanrcae naeq jawrlar laer aer nya nga lawr. Nymr nar ngar yaerbof jawrlar nae teugar gar mrlar nar khawf dawqtawvluf sawr nar yaef khof-anr ler nga nyir deuq, arlawq, yaef khof, arlawq, yaerbof oeq khof jawr-euq mirnae nar gar mr-eu, arlawq, yaerdawq khawf nymr bae gar mr-eu dov nga lar oeq khof bi lar gar lar nga, arlawq. Nar teumirnae ngar aqkaqzaq naeq, arlawq, nymr hawr-eu, arlawq, aqkaqzaq nar Kalizaq naeq lawr nymr hawr-eu jawrlar laer aer nya nga lawr. Nar teumirnae khoerngae-euq aqbar khoernav teunar maqhaw mawr nya. Aerkhawf saqlaqma maqlor lawr, saqlaqma maqlor, Nancy lawr, aqyawf nar paqlav mirnae lawr. Nar paqlav pyeuf-eu nae nar mirtsaq naqliq pyeuflar-eu mirnae aqkaq ghanrcae jawrlar, aqkaq-anr bae gaq-eu mirnae aqkaq naeq jawrlar-eu mirnae lawr. Aqyawf aqkaq khoerngae tsawrhaq hawr-eu, arlawq, khoerngae-euq aryamq hawr nymr aryamq khoer hawmawr nga, arlawq, aqyawf hawmawr taq-euq khoer lawr, aqyawf aer gar yagaq khoer. Aqdui ha aqkaqzaq nar khoerngae nar aryamq bae, arlawq, maqtae nya, aryamq bae yawqdzaq maqmr nya laer lawr. Aerkhawf nymr nar Miqyaer guiqlanq baqda mirnae, arlawq, laer aryamq bae tae nya lar nga laer lawr. Nar teugar yaerbof jawr-eu tiqsiq tiqpov jav, arlawq, aryamq keuvlar nar pirpir pirpir laer yabaw-a. Aryamq baw khoer aqnyir deuq, arlawq, nymr nymr ngaeq-aer khawf nar, arlawq, ngaeq-aer aryamq tae nya lar teunar nar tae tae maqya shaq, arlawq, khoerngae nar pir laer baw dzar nar, arlawq, ghawqmya peu dzaeq-aer nae hawr-eu aqlawq lawq aqlawq lawq-aer oe-a, arlawq. Aerkhawf nymr nar pir laer baw nar khawf tav laer ir nar tiqdeuq nar nar khawf maqbaw mirnae maeqhu dawq ir laer, arlawq. Nar teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq baqda mirnae nymr aqdui ha aqkaqzaq, arlawq, yawkhav-aer huiqdar lar laer mawr lar aqnyir deuq. Nar yawqha yawqha, arlawq, ngar aqkaqzaq ghanrcae nuikhanr shir-eu tiqjeq nar, aqkaqzaq, arlawq, 10 ghaq laer aernar khawf ghawqmya ghaq, arlawq, 10 ghaq aernar smr ghaq oe ghaq deuq, arlawq, Kalizaq pyeuf nga laer mawr lar aqnyir deuq, arlawq, smr ghaq laer khawf aer-awq, arlawq, aqgar ir khawf lawr, jeqhaq lafkhoer ir khawf lawr, tiq ghaq mq nga nar tiq ghaq narhaq nar 10 ghaq narhaq nar tiq ghaq nmr, arlawq, khar tiq ghaq nmr Kalizaq mae, arlawq. Teumirnae aqdui ha aqkaqzaq teu Kalizaq yawmyaq nga laer mawr lar, arlawq, aqcawq taf-aer tsawrhaq maqmyaq nga laer-aq, arlawq, aerkhawf Kalizaq pyeuf-eu aer teu, Miqyaer gaq-eu aer teu, arlawq, aqcawq tsawrjeuq taf-aer maqtiq-a laer mawr lar nya nga gharduq aer ma. Yawkhav-aer, arlawq, tmq Miqyaer bae nuikhanr shir-eu tiqjeq ma. Tov nga laer aqnyir deuq, tiqjeq dzaq bae sarsawr-iq nar aqkaqzaq, arlawq, ngaq mirkhanq siq mirkhanq nae sarsawr-iq nar yawcuiv-a siq de, arlawq, yawcuiv-a siq, arlawq, dawqtawvluf, arlawq, barbarma nae sawrsawr kheuqle nar sarsawr nar lawr, yawcuiv-a siq. Aqdui ha aqkaqzaq Kalizaq pyeuflar-eu deuq, Kalizaq pyeuflar-eu deuq yawcuiv-a siq, arlawq. Nar Aqjeq mirnae nga aernar, lafbuiq meuq-anr khawf arlawq heumya maqmyaq lar siq Kalizaq pyeuf-eu. Nar lafbuiq meuq-aq, aqdui-aq Aqkaqzaq jawr myaq jeq jeq-eu arlawq meuq pyeuf-eu beu arsaer arsaer ni jawr-eu beu arlawq nar, teumirnae aqdui-aq yawkhav-aer khar le parya laejae siq arlawq. Aqdui-aq yawqhar yawqha taef maqngeur arlawq aqnyir dawq. Aqjeq mirnae saqlaq ghawqmya ghaq arlawq teugar yaerdawq khawf nymr khar maeqlar ngae sarcaf naeqlaf-awq laer aqjeq mirnae aer nga aernar, aqyawf ha-eu gharduq maqngeur-a arlawq dawrcoeni aernar aqyawf ha-eu gharduq maqngeur-a. Yaerdawq khawf nymr arpyar jav-eu khoer nar ngaq mirkhanq siq mirkhaq jawr-eu Aqkaqzaq teu arlawq laqkhaq caer guiqlanq dawq gaqdoeni teu arpyar pyar ma pyeuf-a. Nar aqdui ha ไลฟ์สด lawqmur aqdui ha guiqlanq dawqmaeq-eu teu sarcaf iq ngae tiqjawr, aqdui ha dawqpae jawr-eu tsawrhaq Aqkaq Kalizaq deuq arlawq Aqkaq deuq aqdui ha nae sarcaf khoer hmq hawmawr nar, aqyawf ha nar ya narhaq ni aqyawf ha ya hawmawr ni aqyawf ha ya dzawgeuf ni laer tmq arpyar tiqjeq pyeuf-a. Khoerlof durni aqdui ha nae khar sarcaf khoer aqdui ha yawqngaef maqngeur-a arlawq yawqngaef maqngeur-a. Aqdui ha nae sarcaf khoer nar aqyawf ha-anr bae aqmyan keuv-ir maqsiq lawr. Aqdui ha nae sarcaf taq khoer, khoer meuq-anr lav meuq-anr ghoer nar meuq-anr maqaer lafbuiq meuq-anr aqgeu ngae keuv-ir maqsiq lawr arlawq. Khoerlof-aer durni aqdui ha nae sarcaf khoer hmq arlawq Miqyaer gar mr-eu tiqjeq pyeuf mae arlawq. Ngaq ha taef mr nar arlawq maqir keuv nya maqkhawq keuv-ir-a. Aerkhawf aqdui ha khar hawlof-eu yawqghaq navluf khar sarcaf-eu teu hmq mae arlawq. Aqyawf ha-anr bae gaq keuv-ir ni gharduq aqdui ha mrnya-eu tiqjeq pyeuf mae arlawq. Nar teumirnae yaerdawq khawf nymr maqaer, yaerdawq khawf nymr taef-aer bi sarcaf laer aer maqngeur de. Aerkhawf saqlaq aqgeu ghaq maeq-eu maqkhaq arlawq Miqyaer-anr garkawv tafler-awr nae sarcaf ir-awq-a arlawq. Aqdui ha tiqghaq maqngeur nar khawf tiqghaq-anr bae guiqlanq pyeufnaeq mae arlawq. Nar aqdui ha nae sarcaf khoer hmq arlawq Miqyaer maeqhu paw arlawq arsaq saqler ngae Miqyaer jawrgar mrpoeq lawqshawq khoer arlawq aqdui ha ya taef maeq de arlawq. Nar teumirnae kurcawq-eu tiqjeq pyeuf ma arlawq. Ok, dawqcawq puq ma arlawq nyir dov arlawq. Ok, tiqghaq tiqjeq maqbof davle laf nar teugar pardmq bae arlawq tiqjeq sar tiqjeq haw iq ma de arlawq. Khawkhawr ma ir ma ler dur-aq, sui ma nae khawkhawr ma ir ler dur-aq arlawq. Arcuiv, arcuiv arlawq, arcuiv parngaeq, arcuiv kirmor ngaq arlawq, arcuiv parngaeq myaq mirnae arlawq maqya anr ler nga siq arlawq. Ok, dawrma khawkhawr ma ir ma hae. Nymrcif gharduq nar nyir dov, kofkawv tiqkawv lafkhoer bae jawrluf-aq de arlawq. Kofkawv tiqkawv lafkhoer garkawv uqdzan aqgeu jeq lafkhoer bae jawr nga aernar, aryamq dzoeqdzaq aqjox-aer yamr-eu la arlawq. Dzoeqdzaq, maqngeur, aryamq-anr dzoeqdzaq aqjox-aer mrnya-eu la laer aer-eu garkawv uqdzan nae arlawq, kofkawv tiqkawv lafkhoer bae jawrluf jeq pyeuf ma arlawq. Kofkawv tiqkawv teu lafkhoer bae aqgeu jeq nga aernar arlawq, bawqtov tov-eu gardanr coeq nga laer siqnya-awr mr-awq arlawq. Aqdui ha ghawqmya pov aqdui ha aqgeu jeq janr laer ghae nar, aqgeu jeq gardanr coeq la laer maqsiq nya nar, aqgeu jeq-anr bae aqgeu jeq muiq la laer maqsiq nya nar, aqdui ha maqmr mawf myav lawr arlawq. Nar teumirnae tiqjeq yasiq nya khoer nar, aqdui ha bawqtov tov-eu teu nar khawf yawqngaef maqngeur laer khawf bisiq nya ma arlawq. Dawrcoeni aernar khawf, ngar yaerdawq khawqnymr bae maqjawr lar lawnmr-aq, ngar yaerdawq khawqnymr bae gar maqmr jawr lar lawnmr-aq, bawqtov tov garkawv tafler-awr nae mar nuinoeq lafkhoer bae tiqjeq maqanr nya nyir deuq arlawq. Aqbar khawf maqmawr nya, aqbar khawf maqjav nya. Dawrcoeni aernar lawr, maqgaq haw maqmawr haw maqsharnoeq haw-euq mirnae lawr nyir deuq arlawq. Khar daef maqdaef daef khar nar, dawrcoeni aernar khawf, yawqjir lafkhoer khawf arlawq tov loer ghae-eu jeq maqjav mirnae khawf tiqjeq pyeuf mae arlawq. Nar, aerkhawf aqnyir deuq arlawq, Miqyaer guiqlanq baqda mirnae nymr arlawq, nymr teu tiv-aer yajawr lar khoer nar, Miqyaer guiqlanq bae jaceuq ma arlawq. Nymr nae nya ma laf aernar khawf maqnya nya. Aerkhawf aqyuif ghaq arlawq, aqyuif geuf-eu arlawq, aqyuif geuf-eu nae sheuqghae-eu deuq aqyawf ha mr gar arlawq yajawr khawf, yajawr yasharnoeq caw, yamawr khawf mirnae arlawq tiqtiv tiqjeq dzaq aernar khawf maqsiq arlawq maqnoeq maqdor-aer yoer-anr laftaq ghardur nya arlawq nyir deuq lawr. Nuinoeq lafkhoer maqaer nar, nuima lafkhoer khawf arlawq yoer-anr laftaq ghardur nya nyir deuq. Aqjeq mirnae nga aernar, yawjeq majeq tiqjeq dzaq-anr yawfjir-anr garkawv sharnoeq keuv nar khawf tiq nyiq smr laer yawqhar yawqha tov-aer noeq lar nya nyir deuq lawr. Aqgeu jeq yajanr la tiq, aqgeu jeq yamr la nyiq, khoeryamq keuvlar nar khawf aqjeq yajanr la smr laer yawqhar yawqha tov-aer sharnoeq caw le nya. Aertaq mirnae bawqtov tov teu arlawq arnavni meuq nga laer hawr-eu nymr hawr-eu tiqtiv sar tiqtiv hawr-eu arlawq ghovshaw nya dzaeqlar nya nyir deuq arlawq. Teu hmq yawmuiq mae laer aernaeq mawf mir-a. Yawf-aer arlawq arcuiv aqbar bi khawmawr nar aqdui ha mirnan jawr aer-eu lof-aer, aqdui ha yarngaeq-anr ir ngae arlawq, nijawr jeq majeq nishawq arlawq, aqdui ha aqgeu jeq yarngae ir paq nga arlawq, yawjeq majeq lawrbawq yar arlawq, lawrbawq yar ir ngae, Nishawq aqdui ha yasiq nya nga deuq, aqgeujeq jeq yahuiq iq nga laer lawr. Aerkhawf ngar nar lawrbawq yar maqjawr haq, aerkhawf sharnoeq nar haqkhar yajav paq arlawq. Nar uqboeq dov khoer mae laq arlawq, aqdui ha aqkhaqzaq nar khoerngae tsawrhaq nar uqboeq boeq mae lawr arlawq, uqboeq lawqmur nar saqnawq lawqmur, aqdui maeqtsoeq paerkhanq lawqmur arlawq, lafbanq ymq paq arlawq, maqngeur nar khawf micaer laer ymq paq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha nishawq geular nar aqdui ha yashar noeq taq nga. Nishawq teumae jeq zmq ma, nymrcif nae laeqhmq taq nar, nishawq povpov maqya shaq nga laer lawr nyir deuq arlawq. Maqngeur nar khawf aqdui ha janr haw de arlawq. Nymrcif nae laeqhmq taq nishawq ir laer ghae nar lawr. Nishawq ir laer ghae nar nymrcif nae laeqhmq taq nar nishawq khawf dzaq ghaq nar tav tav laer tiqpov taef-aer dm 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 dm-aer arlawq dm nya mae. Tiqpov taef-aer arlawq, povpov-aer maqya shaq arlawq. Nar povpov ya shaq ngae nan nar yawqhar yawqha nuima tser mr haw-a, nuima suvsaq mae arlawq. Or laer uqshawq keuvlar nar micaer ghae ir-aq laer, ngaq haqkhar ghae ir-aq laer, ngaq uqkov ghae ir-aq laer, ngaq uqboeq ghae ir-aq laer, ngaq saqnawv ghae ir-aq laer, ngaq tsawrhaq bafdzae-a laer lawr, uqshawq yawnaeq nuima paer mirnae nuima maqmuiq-a arlawq. Gar mr khawf laqkhaq maqtser-a tiqnan nan gar lafkhoer nuima maqmuiq-a arlawq. Teumirnae bawqtov tov teu yawmuiq teu arnavni meuq nga laer siqlar arlawq. Aerkhawf khoernar yarngae-anr bae aerkeuv taq nga lawr. Aerkhawf bawqtov tov khoernar yarngae taef-aer maqngeur-eu, ghawqmya jeq-anr jav arlawq. Yawqha yawqha mr-eu gar khoer taef-aer maqngeur-eu, yawfjir-anr lafkhoer khawf maqngeur nar khawf yawqha nyaeftaeq luf-eu jeq-anr arlawq, ghawqmya dzerdzaq-anr khawf zmq nya arlawq. Bawqtov tov nar teu hmq aqdui ha mrjawr law nar gardanr coeq mae arlawq. Aqdui ha hawlar ma teugar lafkhoer bae tif arlawq, kof lafkhoer bae tif arlawq, kof lafkhoer bae tif. Kof lafkhoer bae tif khoernar aqgeujeq nga aernar, maeqbawq bawq-awr arlawq, bawqtov tov-eu-aq, aryamq smq gar dur mae. Aerkhawf aqbawr tur-eu laer deukhaq siqtav-eu lof-aer mr laer ghae-eu jeq bawqtov tov-eu-aq, aryamq smq-eu maqngeur-eu za-eu mae arlawq. Teugar bae aertaq khoernar, micaer bae ciqcaev taq nga arlawq nyir deuq arlawq. Ghawqmya ghaq nar bawqtov tov nar, nuir-awr nae yashar noeq mirnae, nuir-awr nae arlawq aryamq yazmq mirnae, yawqngaef jeq nga-iq aryamq smq jeq nga-iq laer noeq-a arlawq. Aerkhawf khoer yawqngaef maqngeur-a. Aqgeujeq-anr ciqcaev taq nga aernar, aqdui ha micaer-anr bae ciqcaev taq nga arlawq. Teugar lafkhoer bae aqdui ha arbawr tur ir laer ngae tiqjawr arlawq, micaer siqtav luf ngae khoer aryamq zmq mae lawr arlawq, aryamq khoer yamq bae jir mae lawr, micaer siqtav ghae lawr. Aerkhawf aqnyir deuq, khoergar bae aryamq smq gar dur ngae laer-aq, arbawr yatur ir ngae, arbawr yatur ir ngae, tur, tur coq-eu arlawq, tur kawr jeq maqngeur nya laf arlawq. Micaer maqsiqtav nae ir-eu khoer-aq yawkawr gar dur ngae laer-aq, arbawr tur ir gar aryamq yasmq ir-a arlawq. Nar arbawr tur gar aryamq smq khoernar micaer siqtav luf-eu khoergar aryamq khoer navmaqtser par smq gar dur-a siq arlawq. Khoerlof-aer durni teumirnae aqdui ha bawqtov tov khoernar micaer siqtav luf-eu dur nga arlawq. Nar arbawr tur ir ngae tiqjawr tiqpov taef tur caev nya paq-aer, tiqpov taef tur coq nya paq-aer arlawq, kawr jeq mir-a lawr. Nar teumirnae aqdui ha yawqngaef maqngeur-a arlawq, bawqtov tov teu yawqngaef maqngeur-a laer mawrlar arlawq. Nar nyir dawq khawqnymr nar yawbui ghawqmya jeq jav nyir dawq arlawq. Yawbui ghawqmya jeq jav, bawqtov maqtov ni mr mir law nar, nuinoeq maqdov nya arlawq nyir dawq arlawq. Tsawrhaq ghawqmya-euq aqjawr nar mr-eu ghaq khawf ghawqmya jawr arlawq, kharngeur-eu gar yawpyav yawsar coeq nga laer bawq lar mir-a arlawq, aqba lawr. Nar teumirnae bawqtov tov hmq jav baqda mirnae ghawqmya jeq muiq nga laer mawrlar mir-a de arlawq. Yawqghaq navluf bae khawf ghaq bif mawf mir-a tov mq law nar lawr. Ngar khawf danqbae ngae nae maqsiq nya nya arlawq, bawqtov tov teu aqjeq aqjox-aer la laer lawr. Aerkhawf teugar yawkhawr mawr-euq baqda mirnae aer ma lawr. Nar yawmuiq mir-a laer yawqghaq navluf bae khawf aernaeq jeq pyeuf ma lawr arlawq. Aqmeq ครับ jeq lawq, aqmeq ครับ laer bof naeqlaf nga lawq, aqmeq ครับ guiqlanq huiqma de arlawq. ขอบคุณที่เข้ามาร่วมคอมเมนต์ แล้วก็ร่วมให้กำลังใจนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ arlawq. Nar nyiq jeq tiqjeq khoernar aqgeujeq nga aernar, yaerbof-anr arlawq hawngae, Miqyaer-aq bawqtov tov-awr mr-eu Miqyaer nga laer khawf mawrlar-eu mae. Mqbae mir baebae-euq arlawq nar, Noraq lawq lawqma tsov-eu nar, Neqhaqmir arlawq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr arlawq, Yeqlursaqlaeq meuqlanr tsov muiq-eu garkawv heudeuq-anr hawngae, Miqyaer-aq bawqtov tov-awr mr-eu Miqyaer nga laer byacaevni mawrlar-eu mae arlawq. Aqnyir deuq arlawq, aqdui ha Miqyaer teu-aq yawkaf yawshaer ghae-eu Miqyaer maqngeur-a arlawq. Aqdui ha Miqyaer khoer-aq, tiqgar maqhaw lawrkhawf aqdaq hawr-ir bav maqbae minav-aer ghoe, maqngeur nar khawf Eqdeq yarpur-anr bae bae ngae heugar bae noeqkeuv khar-eu arlawq. Aqnyir deuq sharnoeq haw ma laq? Aqjeq mirnae tsawrhaqzaq teu khof nan tiqnan bae-aq laer lawr sharnoeq haw ma laq? Aqjeq mirnae ardanqbae nan maqbae-aq? Aqjeq mirnae 2 nan 1 nan maqbae-a laer sharnoeq haw ma laq? Arlawq, nar ghawqmya ghaq, saqlaq ghawqmya ghaq maeq gar, arlawq, ngar, arlawq, ghaq yurgeuf, arlawq, aqjeq mirnae Miqyaer Aqdaq hawr Erbav-anr bae 6 nan 1 nan, arlawq, maqngeur iqbax sar bae ma. Aqjeq mirnae Aqdaq hawr Erbav-anr ardanqbae nan nae maqbae nga aernar, aqnyir deuq, uqmir, arlawq, teu yawkaq yawshaer javluf baqda mirnae, arlawq, nar yawbya yawzanr lafkhoer khawf ma, zanrcuini ghae-eu mirnae, aqnyir deuq, tsawrhaqzaq teu bala maqjav nar, arlawq, yasiq tsawrganr tsawrhaq aer-eu, arlawq, tsawrhaqzaq, arlawq, mirtsaq tanqkhawr teu, arlawq, nanrma teu maqjav nar, yawqjeq navluf yawshir-a jeq, arlawq, shirjir mae jeq, arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, arbawr lafmur khawf nanrma nae aqyawf dzardzaq nga. Arbawr, arlawq, arbawr kharngeur jeq, aryaer kharngeur jeq aer ma. Aqyawf ha dzardzaq khoernar, nanrma-euq yawshaef nae dzaq nga, aqnyir deuq, aqyawf ha dzaq lawr. Nar teumirnae nanrma maqjav nar, haeq lawr, arbawr lafmur khawf, aqyawf ha-eu dzar maqjav mirnae, arlawq, aqyawf ha dzar maqjav mirnae, aqtsawrhaqzaq-anr bae safghawr ni gharduq aqyawf ha khawf maqmr nya nga, arlawq. Arbawr teu-aq, tsawrhaqzaq safghawr jav nyani arbawr teu baqda mirnae, arlawq, aqyawf ha-eu oxygen laer kur nga nae, arlawq, aqnyir deuq, arlawq, ngar khawf teu nar nmr maqnya de, arlawq, aerkhawf teu deuq nmr, zaqzaq ngae sanqbof jawr ngae khoer, arlawq, aqceuq yawjawr anr taq mirnae khoer noeqtaq nya taef, arlawq. Nar teumirnae, tsawrhaqzaq teu, arlawq, safghawr-eu jeq maqjav nar khawf yawshir, arlawq. Nar teumirnae, nanrma teu hmq maqjav nar khawf, tsawrhaqzaq khawf maqdaef nya nga, aqnyir deuq, arlawq, safghawr-eu jeq maqjav, arbawr khawf maqdaef nya mirnae. Nar teumirnae ardanqbae nan nar Miqyaer yawshaef hawr yawzanr bae-aq, arlawq, nar heu taef maqngeur-eu, arlawq, sharnoeq sher. Miqyaer-aq, 6 nan 1 nan bae-euq khoer-aq, arbawr arsiq arluv jeqzaq kharngeur-eu jeq, arlawq, arjir ngaqshaq lafmur laeqhmq taq-euq jir-anr nae tsawrhaqzaq hawr bae-aq. Khoerlof-aer durni, aqdui ha mawrlar-eu khoernar Miqyaer-aq, arlawq, arduq artiv jav-eu Miqyaer nga laer mawrlar, arlawq, tiqjeq sair tiqjeq, arlawq, arduq artiv baebae-awr baebae-awr nae, arlawq, nar tsawrhaqzaq deuq arsaq saq-eu hawr bae laf nga laer mawrlar, arlawq. Nar teumirnae Miqyaer nae laeqhmq taq-euq khoer tiqjeq sair tiqjeq khoer arduq artiv jav meuq-awr nae, nar aqyawf jeq yawf jav shaq taq nga laer lawr. Jeqzaq tiqjeq sair tiqjeq, arlawq, aqyawf khardaef khoer tiqjeq sair tiqjeq ghoe ghoe-aer, arlawq, aqyawf dzaq-eu, arlawq, aqyawf วงจร laer kur nga, arlawq, aqyawf tiqjeq sair tiqjeq dzaq mae lawr, arlawq, khoercav khawf tiqjeq dzaq, arlawq, khoercav dzaq khawf jav, arlawq, nar tiqjeq sair tiqjeq aqyawf jeq yawf dzaq-awr nae daef-eu khoer, arlawq, Miqyaer nae baetaq nga, arlawq, yarmof maqjav nar khawf mawrner maqjawr nya beu, mawrner-aq yarmof dzaq-eu beu, arlawq. Nar teumirnae mawrlar-eu khoernar, Miqyaer arduq artiv, arlawq, yawqjeq navluf baeca taq nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-a. Nar jawrnan lawr khawf, jawrnan khawf tsawrhaqzaq ghaqnaq naq-eu, arlawq, aryamq javni ghaqnaq ya naq ni, arlawq, maqngeur nar khawf gar taef-aer tiqnan nan gar-aer, maqngeur nar khawf tiqsiq siq lawr tiqkov kov lar taef mr nar, ghaqnaq naq-eu maqjav nar tsawrhaq-euq mawrdo khawf deuq-ir cawv-ir pyav-ir, arlawq, yawkawr nga, arlawq. Nar teumirnae Miqyaer nae mrtaq-euq khoer arduq artiv jav nga laer khoer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf nga lawr, arlawq. Teumirnae aqnyir deuq, arlawq, Miqyaer-aq arduq artiv jav-eu Miqyaer pyeuf-a, aqyawf-euq shaevdzeuf pyeuf-a. Nar khoerlof-aer aqdui ha khawf aqyawf-euq shaevdzeuf, arlawq, Miqyaer-euq shaevdzeuf lof-aer durni aqdui ha-anr bae bae-anr laf. Nar teumirnae aqdui ha aqyawf-euq shaevdzeuf khoer jav nya mae, arlawq, jav mae. Nar aqdui ha maqlaeqhmq haw, maqmr dzaw haw-euq mirnae khawf ngeur, maqpuq haw maqmawr haw khawf ghawqmya jeq baqda mirnae aqdui ha maqmr nya mir-a lawr. Aerkhawf aqdui ha Miqyaer shar-awq, arlawq, aqnyir deuq, arlawq, aqdui teu Miqyaer-euq shaevdzeuf pyeuf-a, arlawq, Miqyaer cawba naeqlaf mae, arlawq. Maeqnya mir-a le-or de jeq lawq narhaq-awr, ghaq bifluf ma le-or de jeq lawq guiqlanq huiqma, arlawq. Iqbax sharnoeq ma, arlawq, aqyuif-eu toeqdaq nar, taqdawq nae, arlawq, aqyawf tiq ghaq taef par nga, arlawq, teu hmq nar, iqbax sharnoeq ma de, aerkhawf ngar paw nar, aqkhaq dawq mawrlar mae, aerkhawf toeqdaq ngae-aq taqdawq laer pyeuf-ir nga, arlawq, iqbax sharnoeq ma. Teugar keuka khawm lawr, aqyawf yawqdawq yupar taq nga, arlawq, teumirnae iqbax sharnoeq ma de, arlawq. Nar smq gawv tiqkawv nar khawf boqtov tov-eu lafkhoer heudeuq ya sharnoeq mae, arlawq, boqtov tov lafkhoer teumya jeq ya sharnoeq mae laer aer nga, arlawq, aqdui ha boqtov tiqjeq paq tov ngae, teumya jeq ya sharnoeq mae laer aer nga. Ardanqbae jeq aer ma, ardanqbae jeq khoernar, aqjeq ya mr nga, arlawq, aqjeq ya mr nga, ya sharnoeq nga jeq, aqjeq ya mr nga, arlawq, ghawqmya ghaq ya ngae mr nar khawf ya mr, arlawq, ya mr, tiq ya mr nar khawf ya mr, arlawq, maqngeur nar khawf ni sawqdawq dae gha aernar, Aqjeq yamr nga laer narhaq dawqtawv dawq bae, aqdui ha yawqhar yawqha-euq mr-eu jeq khoer mqdawq ur de arlawq. Aqjeq yamr nga aernar yawjeq maqjeq ni shawq dawqdae gha ir nar, awr, hae, tif dawqdae gha ir-eu. Ok, yajeur ma arlawq. Nar aqjox-aer yamr-eu nga, ni shawq dawqdae gha ir-eu aqjox ya ir nga. Awr, lokheu ir-eu laq, lo ir-eu laq, awr, aqcawq lo ir-eu laq, ngaq-euq lo ir-eu laq, aqsur-eu lo ir nmr, awr, ok. Aqcawq-eu lo ya ngaq ir nga, lo lo ma, ngaq aryuif-eu lo ya ngaq ir nga. Ok, yajeur ma. Nar aqmyan yamr jir-eu laq, yamr jir-eu nga arlawq. Aqmyan keuvni mr jir nga aernar khawf, aqmyan keuvni gha keuv laer aer geuf nga lawr, aqnyir dawq lawr. Ni shawq nmr naqliq yaef laf ir-awr nae, naqliq smr laf nmr of lar ma. Tmr nar aqdui ha nae boftov tov taq nga arlawq. Nar aqgar yamr nga arlawq, aqgar yamr nga aernar khawf, aqdui ha dawqdae gha-euq boftov tov luf mir-aer lawr. Aqgar ir paq nga, dawqca ir ma, dawqca ir nae aqcawq yawr cu taq gar haw ir ma. Ok, teumirnae yajeur nga arlawq. Aqjeq yamr la aernar khawf dawqdae gha ir-eu arlawq, yajeur nga de. Nyiq nar khawf, aqjox-aer yamr la aernar khawf, awr, lo ni ir-eu nar aqmyan arlawq, mr jir la aernar khawf, naqliq yaef laf-anr nae smr laf of lar ma arlawq. Nar aqgar yamr la aernar khawf, aqgar ir-eu jirdzaq aer nga laer dawqdae gha boftov tov mir-aer lawr. Awr, iqbax yawr cu gar ir ma. Nar nymr pov-anr saq saq jeq nar, aqjeq armyavni ya zmq la arlawq, aqjeq armyavni ya zmq la aernar, ir ngae aqjeq jeq ya le hmq la arlawq. Ni shawq yawjeq maqjeq aqdui ha boftov tov maqlawr tiqkawv lof-aer tov luf-eu de arlawq. Yawr cu gar ir nar, or, lo jeq mirnae, ghawqmya ghaq ir mirnae, yawqjir nae ir mirnae, ircuf maeqlar paq, ok, tiv ircuf yawyaer taq nga arlawq. Lo bae ircuf maeqlar ngae dawrnya paq-aer, nar uqshawq yawnaf ir mirnae khawf dzaqdan nya nar khawf, yawmuiq khawf maqdzaqdan nya nar khawf, hawq cu cu-eu arlawq, hawq cu cu nae ir ma laer, hawq ya le hmq taq nga arlawq. Nar smr arlawq, or laer, uqduq mawqlar maqsiq arlawq. Teumirnae yadov yayaer taq nga, ok, teumya jeq ya le hmq taq nga arlawq. Or laer, nar ni shawq-eu naqmaq yateur nga pyur ya le hmq taq nga arlawq. Khoerlof durni teumirnae aqdui ha boftov tov teu aqjox ya tov la aernar teumya jeq ya sharnoeq-a arlawq. Tiqpov paer aer ma, tiv, aqjox-aer arlawq, tiv, iqbax sar mae ma, tiv aqjeq yamr nga arlawq, tiv aqjeq yamr nga. Ok, nyiq, aqjox-aer yamr nga arlawq, aqjox yamr paq nga teu arlawq. Smr, aqmyan yamr jir-eu nga arlawq, aqmyan mr jir le. Oe, aqgar yamr nga, ngaq, aqjeq armyavni ya zmq nga arlawq. Teumirnae aqdui ha boftov tov nya lar taef arlawq, nyir deuq arlawq. Boftov tov nya lar taef laer jan ma arlawq. Khoerlof durni nyir deuq aqdui ha boftov tov teu aqsur aer lof-aer yawmuiq mae arlawq. Aqdui ha ya ir-eu aryamq saqlar ngae khawf khawrkhawr ma-aer irkeuv-awr nae, khawrkhawr ma-aer maqsuq saq ni maqbanq ghaq ni yawqjeq-anr maqbanq ghaq ni arlawq. Aqdui ha boftov tov taq mirnae naqliq smr laf-anr bae of lar ma laer aer mirnae, boftov tov taq lof-aer aqdui ha yamr gaq. Yawjeq maqjeq pawv smr laf keuvlar nar, jawr yawqghaq navluf arlawq, of ir ma laer aernaeq taq arlawq. Khoer maeqhu aryamq smr laf bae maqir keuv minav-aer ya aer taq arlawq, nyir deuq lawr. Aqdui ha dawqdae ghaq nar smr laf bae of ir de laer lawr. Nar teumirnae smr laf bae tiqpov paer aer ma laer aer taq nar, aertaq-euq lof-aer yamr keuv-a arlawq. Boftov tov taq-euq mirnae lawr, yamr keuv-aq kharngeur jeq nae maqbi banq nga lar nya arlawq. Teu aqdui ha teumya jeq-anr bae yamr jawr taq, tiqpov taef-aer maqmr nya lar arlawq. Nar ngar khawf ghawqmya jeq dzawgeuf luf ma siq arlawq, nyir deuq ghawqmya jeq maqtser pav maqbir pav nya nya siq arlawq. Aqdui ha tiqkawv ir maqsiq arlawq, nyir deuq arlawq, nymr tiq jawrdeuv smq tser smr arlawq lafkhoer bae irjir laer dur-aq arlawq, maqir jir nya nga arlawq, nyir deuq. Nar teumirnae nymr tiq khawf siqkawv tiqkawv bae khawf ir-awr nae, aqdui ha nymr arlawq guiqlanq shar-awr nae arlawq arsaq saq ma aqkar nawq nyir saqlaq ma aqdui par oe mirnae lawr. Siqkawv tiqkawv khoer arlawq aqgeu jeq nga aernar, maeqhu maeqnan taqbaw tsaqtaq-eu gar noeqtsov taq-awq arlawq. Aqsur aer jeuq jeuq aer geur ma. Aqdui ha maeqhu maeqnan arlawq taqtaq-euq lof-aer aqdui ha noeqtsov taq-awq arlawq. Aqsur yawjeq maqjeq dawqdae gha-euq garkawv boftov tov-eu gar nae aer keuv taq mawf lawr arlawq. Aqgar ir le, aqmyan ir le laer lawr, aqdui ha aqjeq baqtir janr le laer aqdui ha boftov tov taq-euq lof-aer arlawq maeqhu maeqnan taq-awr nae yamr-a. Tiq nar, yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq uqdzan aqjeq la laer siqnya-awr, noeqtsov hawtsov taq-awr mr-eu mae. Teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf, aqdui ha sheuqghae nya-eu tsawrhaq pyeufnya larni gharduq aqdui ha yamr jawr mir-a. Bawqtov tov taq-euq lof-aer, aqdui ha nae yawq ghawqmya ghaq ngaeq bawqtaq-euq mirnae, ghawqmya ghaq arlawr jataq-euq mirnae, aryamq ghawqmyani smq taq-euq mirnae, aqdui ha nae ja-awr nae tsergeuf-eu khoer hmq bae khar ghaenya-eu lof-aer arlawr, Aqdui ha ya nyiq zif taq. Aryamq smq dzeur-euq beu ghawqmya ghaq, ghawqmya nan, ghawqmya jawr, ghawqmya nuinoeq smq dzeur-euq mirnae khoer hmq ya nyiq zif taq. Aqdui ha sheuqghae tsawrhaq pyeuf yawmuiq-aer pyeufnya ni gharduq aer ma. Ghawqmyani, ghawqmyani khoerngae ba aryamq aerkeuv nar aqdui ha aqyaer maqtaq huiq nya. Aertaq lof-aer khawf mrkeuv khawf mrkeuv mawf, maqmr keuv khawf maqmr keuv laer ghae-a. Aerkhawf aryamq teu aqyaer huiq-eu mirnae aqdui ha Miqyaer zaq pyeuf-eu mirnae aqdui ha sheuqghae nya-eu tsawrhaq pyeuflarni gharduq aer ma. Aqdui ha yamr nya lar, yamr dzaw-aq. Nar nyiq kawv tiqkawv khoer nar yawqha taef-aer maqngeur-eu baqmaf baqmur khawf khoer paw heu paw-aer maqya bar ghani cawba naeq-euq mae. Teumirnae aqdui ha yawjeq majeq tiqtiv nya lar dzeur-euq nar, tiqtiv muiqdav lar dzeur-euq nar khawf, aqdui ha muiqlar nae aqdui ha khar ghaenya-eu lof-aer yawqha bae ya cawba naeq-a. Bar gha luf-eu maqngeur nar khawf, maeqbawq bawq taq lof-aer maqkhawv tsov taq luf nar khawf, aqdui ha ya cawba naeq-a. Tiqghaq tirghaq ya aernoeq naeq-a. Nar yawjeq majeq aqdui ha aqcawq nae maeqmyaq aernoeq naeqlaf-eu tsawrhaq pyeuf lawr nar khawf, aqdui ha ya noeq ganr lar. Or, khoerghaq aqdui ha ghoer-eu ghawqshaq gaq mirnae cawba naeqlaf luf nga laer lawr. Aqyawf ha aqdui ha bae ghaq bifnaeq luf nga laer lawr. Aqyawf ha bae maqya noeq doer-a. Aqyawf ha maqjawr lawr nar aqdui ha ngae-eu beu, aqdui ha maqmr keuv nya-eu beu arlawq. Nar teumirnae aqdui ha pyeufluf lawr nar aqdui ha hawkhawr ma-aer aqcawq-anr bae arlawq ghaq bif-ir nya tsawrhaq khoer ya pyeufnaeq-a arlawq. Daeqnaeq taef maqngeur lawr. Aerkhawf aqdui ha nar nuima paerlar nar maeqmyaq nar daeq taef-aer daeq mawf mir-a lawr arlawq. Gaq ghawq gaq gar nae daeq mir-a lawr arlawq. Nar teumirnae gaq hawr daeq-eu deuq arlawq, tserpav birpav-aer khoer, birpav dov-aer khoer yawshaq arlawq. Gaq ghawq gaq ma, aerkhawf daeq ghawq daeq ma laer aer-eu teu arlawq. Teu hmq arcuiv yawkaf yawshir-aer ghae arlawq. Gaq gar nae dawqmuiq arlawq, dawqnanq laer aer nga lawr. Aqkhaqzaq nar dawqnanq laer aer nya lawr. Gaq gar nae dawqnanq khawf ngaeq nya arlawq. Dawqkhav taef-aer ma lawq, maqya zmq ma, dawqnanq khawf ngaeq nya. Aerkhawf tiqpov arlawq, aerkhawf ghawqmya pov aer dzeur taf nar, tmq nar khawf tiqjeq nga nae arlawq. Aerkhawf tmq nar arlawq yawqkawv yawq arlawq, tmq nar yawqkawv yawq ur-ir dzeur nga arlawq. Khoer bar paw mrnmq par-ir ma arlawq, teu paw of lar arlawq. Smr nar, Kalizaq-euq huiqdzaeq-eu arpyar-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, Miqyaer-anr arlawq maqsiq nya-eu deuq bisiq nya lar-awr, siqnya-eu deuq ghaqkhav larni mr-euq heu mae arlawq. Tmq teudawq bae ghaq yawkhav-aer zalar nya nyir dawq nga bae dawr. Aqdui ha mr-eu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni arlawq ya mr-aq, aqdui ha mr-eu khoer Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar nga laq laer ya sharnoeq-a arlawq. Aqgeujeq mr laqkhaq aer ma. Yawjeq majeq aqdui ha noeqtsaev nae mr-ir ma laer dur-euq khoer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khoer aqgeujeq la laer aqdui ha ya noeq ya hawmawr nya arlawq. Maqhawmawr nya lawr nar khawf aqdui ha nae nuikhanr jeq nga laer khawf noeqkhanr deur-aq. Yawjeq majeq arlawq, yawjeq majeq aqdui ha dawqdae tiqgar paw gha ir-eu arlawq. Yawjeq majeq aer ma. Yawjeq majeq aqdui ha cawq or jirbaq dawq ir ma maqngeur nar khawf, aqcawq garjae nyae dawq-anr bae dawqdae gha ir ma laer cawqlar ngae tiqjawr hae tiv aqdui ha ya noeq-a. Miqyaer yawshaef khanqsaer tmq teugar ir-eu ni baqdanae aqjeq dovlar laq arlawq. Sharnoeq ngae-aq, aqjeq dovlar nya nyir dawq arlawq. Jirbaq dawr nar arlawq, maqjav nar arlawq maqngeur nga laer noeqkhanr dawr nga arlawq. Tiv maqngeur nga, Miqyaer nuima tsaq jeq maqngeur-a. Miqyaer nu yawshaef khanqsaer dovlar jeq maqngeur nga laer lawr. Tmq nmr maqgeuf ni aqdui ha yaeqkawv jeq nya nga arlawq. Maqngeur nar khawf aqshoe nar aqdui ha aqcawq-anr bae aernoeq naeq-eu laer aerceq aerkeuv maqlawr. Aernoeq naeq-eu arlawq. Aqdui ha aernoeq naeq-eu tsawrhaq pyeuf lawr nar khawf, aqdui ha aer-eu laer ghae khoer Miqyaer yawshaef khanqsaer aqjeq dovlar laq laer aqdui ha ya noeq keuv-a arlawq. Nyir dawq arlawq. Nar aerkhawf nuima paer-eu khoer nae ngaeq-eu yawkhawr khoer nar khawf aqdui ha arlawq lawr-aer par arlawq. Nyir dawq arlawq. Teu Miqyaer bae arlawq ghoe nae aqdui ha par nya mae laer jan ma arlawq. Yawqghaq navluf aer ma. Yawqha ghaq ba jeq jav mir-aer lawr. Nar teumirnae aqdui ha naqba tif khoer nar Miqyaer yawshaef khanqsaer khoer aqjeq dovlar nga laer lawr. Maqjan tsawrhaq deuq-anr bae aqjeq guiqlanq pyeuflar. Hawr-eu janluf tsawrhaq deuq ghaqkhav dzaeqlarni aqdui ha aqjeq mrnaeq luf la laer tov hmq. Aqdui ha Kalizaq teu yamr-euq aqpyar pyar ma tiq hmq pyeuf-a. Aqdui ha Kalizaq pyeuf ma laer aer-awr nae, aqyawf tiqtiv taef jawr Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq bae maqnoeq keuv, Miqyaer siqnya tsawrhaq deuq khawf ghaq maqbif nya laer ghae nar khawf, yawqhar yawqha saflar khoer arlawq nyir dawq lawr, daef daef lar-euq aryamq jav, byaer byaer lar-euq aryamq jav. Aqjeq mirnae nga aernar, aqyawf khoer navmaqtser oedov nya paq-aer mrnya paq-aer ghae gar nae maqmr ni aqyawf tiqgar taef jawr-eu baqda mirnae, saflar lafkhoer khawf arlawq yawshuif shuif-aer ghae jeq khawf maqmr nya arlawq nar, aqyawf tiqgar jawr-eu baqda mirnae, lanqshir lawr pyeuf-ir nga, aqnyir deuq lawr lanqshir, arlawq, lanqshir khoernar, ircuf taef yoer-anr le-eu, arlawq, yoerdov maqjav mirnae lanqshir pyeuf-ir nga, arlawq, jeqzaq kharngeur jeq maqdaef nyani. Teumirnae aqdui ha Kalizaq khawf, saflar paw khawf, Miqyaer dawqkawq yagaq-eu lof-aer, arlawq, aqdui ha dzer uiq taq-awr nae, aqdui ha taef-aer maqngeur, aqcawq gharduq khawf yangaeq keuv nya nga, arlawq. Aerkhawf aryamq bae yadawq-a, arlawq, aqnyir deuq lawr, tiqpov taef za tiqpov taef ir, tiqpov taef za tiqpov taef ir, tov-aer aer geuf maqngeur, arlawq. Aerkhawf yawqha yawqha aryamq, yawqha yawqha nuima ya laeqhmq nga, aryamq, arlawq, dzer uiq taq-awr nae, aryamq tiq yamq keuvlar nar aqdui ha ir-awr nae, arlawq, mrnya paq-aer laeqhmq-eu aryamq yajav, arlawq, aqnyir deuq, arlawq, teu aqdui ha yawqhar yawqha bae tiqtiv ya caer mr-a de, arlawq, aqgeu tiv-anr jawrluf nga, arlawq. Nar teumirnae nymrcif lafkhoer nar khawf, arlawq, aqnyir deuq, arlawq, teugar nae naq ma, arlawq, teu jawr nae jawrdeuv 33 lafkhoer bae jir laer dur-aq, arlawq, maqjir nya nga, arlawq, aqnyir deuq, arlawq. Nar teumirnae aqkar nar jawr, arlawq, aqkar nar jawr, aqkar nar jawr nar, aqkar nar jawr, nmr maqaer jav nya siq, arlawq, aqnyir deuq, arlawq, aqkar nar jawr nar, aqkar nar jawr nar jaqmyawf siq laf laer lawr, zaqguq yawbui, aqkar nar jawr nar tiqjawr nar keuvlar dzeur-eu mirnae, teumirnae aqkar nar jawr maqaer jav siq, arlawq, aqnyir deuq, arlawq, tiqpov par haw ma, arlawq. Nymrcif gharduq nar teugar nae arsaq saq ma, arlawq, aqnyir deuq, arlawq. Guiqlanq sharshawr naeqlaf laer tiq ghaq-iq nmr maqbof dav naeqlaf nga, arlawq, aqnyir deuq, arlawq. Aerkhawf tiqjeq maqaer-a, nawqha nae teugar gar mrcawq deuq-anr khawf guiqlanq bi sharcaw naeq mawf mir-a, arlawq, aqnyir deuq, arlawq, gar mrcawq, zaqguq yawbui teu yawcoeni tiq dzaq aer nar khawf, arlawq, arjeuq hmq mya jeq, arlawq, yawmuiq mae, arlawq, aqjox-aer paq nga, maqyaef siq, arlawq, teu nar yawqha navluf bae aernoeq-eu khoernar tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw ma laer, teumirnae aernoeq noeq jeq pyeuf ma lawr, arlawq, nar teumirnae teugar kawv khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf, arlawq, nar ngaq ha gar mrcawq deuq nar ya oe-eu zaqdeuq hawr-eu aqyuif yageuf-awr nae ya hawsav deuq, arlawq, tiqkawv lof-aer, arlawq, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni mrnya ni gharduq teu gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf, arlawq, ghawqmya jeq suqsaq-eu baqda mirnae, nuima lanr-eu tsawrhaq ghawqdzawr, nuima tsof ngaer ni ghae-eu tsawrhaq ghawqdzawr mirnae, aqjeq khawf, arlawq, ghaelar nya nar teumirnae, khoertiv-anr bae maqkeuv-ir ni Miqyaer nae kmq taq nya ni gharduq, arlawq, aerkhawf dzeurlaf ngae-aq, teunav nae nmr tiqjeq maqjav haw-aq de, arlawq, aqnyir deuq, arlawq, Miqyaer nae cawba naeqlaf mirnae, tiqtiv-aq, arlawq, arjeuq tiq ghaq tirghaq maqghov shaw khoer jav mae, arlawq, aerkhawf khoertav jeq-aq maqjav haw siq, arlawq, aerkhawf maeqhu paw khawf teunav maqtser bimuiq davlarni gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer ma lawr. Teumirnae guiqlanq sharcaw ma, arlawq, nymr nae lawr. Guiqlanq sharcaw ma de, arlawq. Aqda Miqyaer-or hae, ngaq ha sheuqghae tsawrhaq yawmuiq-aer pyeufnya ni gharduq Miqyaer-or nawr aqyawf ghaq aqyawf nawr cawba naeqlaf. Miqyaer-or ngaq ha ghawqmya jeq teq-awr nae ghawqmya jeq yalav safdav paq ghae mir-a. Miqyaer-or nawr-aq byan-eu Miqyaer pyeuf-awr nae nawr-aq yawdui nya-eu Miqyaer pyeuf mae. Ngaq ha Miqyaer-or nawr maqjawr nae, nawr ngaq ha bae maqsheuq ghanr maqsheuq bymr maqmaeq naeqlaf lawnmr-a. Miqyaer-or ngaq ha maqghov shaw nya nya, ngaq ha maqmr keuv nya. Aerkhawf Yawshawr Saflar-or nawq bae ghoe ma. Nawr aqyawf ghaq aqyawf khar hawluf-eu yawqghaq navluf-anr bae khawf, nawr toeqciv-awr aqyawf ghaq aqyawf aqgeu tiv-anr bae ir paq nga, aqgeu khanr bae ir-eu tsaq nga laer, nawr aqyawf ghaq aqyawf maeqnui paw-anr saflar toeqciv-awr nae, aqyawf ghaq aqyawf nawr guiqlanq zani gharduq toeqciv naeqlaf shir lawr. Hawr Miqyaer-or hae narluf-eu gawrluf-eu tsawrhaq khawf noeqkeuv mir-a. Teugar khar hawluf-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkhav, narluf lawr nar khawf, Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae taqler-awq laer dawq bif ma. Miqyaer-or nawr aqyawf ha-anr gaq-eu, nawr aqyawf ha-eu nuima-anr bae ghovshaw luf-eu jeq khoer, aqyawf ha bae bisiq ler naeqlaf shir lawr. Aqgeu ghaq maqkhav nar-eu baqda mirnae ghaqbaq luf-eu tsawrhaq jawr lawr nar khawf, ghaqkhav lar-awq. Yeqsur-or nawr toeqciv-awq. Yawshawr Saflar-or nawr sheuqghae, Miqyaer-or nawr toeqciv naeqlaf. Miqyaer-or nawq ghoe ma. Miqyaer-or yawguq yawbui gharduq khawf noeqkeuv mir-a. Miqyaer-or zaqguq yawbui gharduq ghawqmya jeq ghawqmya ghaq garkawv jav siq, maqtsaq ler-eu siq, ghawqmya jeq jav siq. Aerkhawf Miqyaer-or, ngaq ha mrnya tiv-anr mr nae khoertav jeq nar nawr mr ghaq nawr mae. Aqyuif yawgeuf-awr nae sheuqghae-eu ghaq yapyeuf-eu yawqghaq navluf khawf noeqkeuv-awr nar oe-awr nae lurkar-iq yapyeuf-eu deuq gharduq khawf maqaer, Miqyaer noeqkeuv mir-a. Nawr aqyawf ghaq aqyawf khar kur-eu laer yawqghaq navluf nawq nae toeqciv jeq za-awr ghofler-awr, nawq lafkhoer aqsurghaq la laer aqyawf ha, yawqhar yawqha povduq nyani gharduq Miqyaer-or nawr cawba naeqlaf shir lawr. Miqyaer-or ngaq ha gharduq khawf nuima nar-eu jeq jav nar, iqbax maqpyaeq nya-eu jeq jav nar khawf, Miqyaer-or ngaq ha aqyawf ha iqbax pyaeq nyani nyani, aqyawf ha-anr bae Miqyaer-or hae, nawq gaq jeq nae khawf nyani, nuima nar-eu jeq khoer lavsav taq naeqlaf shir. Miqyaer-or nymrcif gharduq ngaq ha ghaqnaq yaernaq ler-awr, nawq-eu lafkhoer aryamq nya zmq ler lawr nar khawf, nawr dawq ngaeqghae jeq aqyawf ghaq aqyawf bijav naeqlaf shir lawr. Miqyaer-or dawqtawvluf Ngaq ha nae kharya shar-eu jeq nawq laf nae ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr mawr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Arlawq, yawqha navluf bae arlawq guiqlanq huiqma ardanq bae nae arsaq saq gar keuvni arlawq cawqcawq taf naeqlaf-awr nae tiqkawv lof-aer haw-awr nae sharnoeq sar sawr arlawq tiqkawv lof-aer ngaeqcawq naeqlaf-euq mirnae khawf guiqlanq huiqma de arlawq. Yawqpov navluf khawf aqdui ha ghawqmyanrni arlawq aqnyir deuq arlawq yamawr dzoer-a siq arlawq nar, tiqkawv lof-aer arlawq armyan keuvni khawf tiqkawv lof-aer haw-awr nae tiqkawv lof-aer sharnoeq sar sawr haw kar-eu arlawq sar sawr caw ma laer lawr. Maeqhu paw arnavni arnavni arlawq aqdui ha yawqhar yawqha-aer ma arnavni saflar paw huiqlar lar nga laer lawr yawqhar yawqha caer mr haw ma arlawq aqnyir deuq arlawq. Nar aqdui ha yawqhawr mawrluf nga nae arlawq ardanq bae nae arlawq tiq ghaq sar tiq ghaq ardanq bae nae nymr keuvni arlawq aqgeu taef jawrluf nga laer aqdui ha hawmawr hawmawr myaq jeq jeq mae arlawq aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha maeqhu paw khawf tov laer cawqcawq taf le davle ma laer kurcawq ma de arlawq. Aqmeq laer khawf bof laf nga arlawq yawqha navluf arlawq aqmeq laer bof naeqlaf nga guiqlanq huiqma arlawq. Aqbar khawf yurdav naeqlaf nga guiqlanq huiqma arlawq. Ok, tawrmawr nymr jeq nar teugar nae arsaq saq ma arlawq aqnyir deuq khawf nawr aqnyir saqlaqma ardeuv oe-aq aqyawf nae mawr dzoer de arlawq. Tiqgar taq ir siq arlawq. Ok, yawqha navluf bae Miqyaer bosav de. Dawqcawq puq ma. Iqnan nganyaf zaqguq yawbui gharduq bisiq bigaq lar-euq ma. Kar-iq AOS arlawq, aqmyanmyan ngae AOF laer kur lawr-a. Aerkhawf ni tiqnui khof nae taf nar AOS laer kur par ma de. Awr nae tiqnui khof nar garkawv uqdzan taqtaq nar khawf ni ghoflar-awq laer tov lof taqtaq-euq ma. Arlawq ภาษาไทย pawq nae nar khawf ni กลับมา laer nga lawr. Nar teumirnae-eu heulof-aer aqjeq mirnae tov taqtaq nga laer aernar, zaqguq deuq sanqbof dzaw-eu lor, ngaq nar gar mr-eu lor laer lawqmyanr gar jawrkaq ir taq nae lawr. Yawqgar yawqjawr nar teumirnae-eu tiqpov aqnav Miqyaer nae garmanr kaq ir lor. Arlawq teumirnae Miqyaer jawrgar byov lar gharduq, awr nae tiqjeqdzaq-anr nar khawf ni Kalizaq armur bae nae arlawq ghoflar-awr nae Miqyaer gar mr taflar ni gharduq laer kurcawq jeq pyeuf. Hawr nae iqtiqjeq nar khawf ni maqghov lar nya tov lof nar khawf ni bif-eu damq pawnae lor laer ghoflar nya mae laer tov lof ghaq bifnaeq dzerdzaq-eu khawf ngeur. Hawr nae iqtiqjeq nar guiqlanq aqmyanluf bi sharcaw gharduq khawf ni ngeur ma. Arlawq nar hawr nae yawbui hmq aqgeu ngae nan janr nga laer paq-aer nar, ghawrtiq tser-anr nae 13 heugar keuvlar laer ghae-eu oeqsiq baqlaq-anr baenae janr ma de. Nae aqmyanmyan janr lof-aer yaerdawq khawf nymr heugar baenae janr ma. Ardanq bae jeq nar ค่าลงทะเบียน nar lawq 300 baf aqdui yalaeqhmq laf nga arlawq. Nar nyiq jeq tiqjeq nar yaghaq yawqha dzaq-eu yawqha zmq-eu heu lawr. Yawqjawr navluf yadzaq-eu ya zmq-eu heu lawr yur nae ya oe nga arlawq. Nar smr jeq tiqjeq nar ของใช้ส่วนตัว uqghmq, arbui, ไม้แปรงฟัน ยาสีฟัน heulof ghae lawr dawqtawvluf lawr yawqha yageuf-eu jeq lawr heugar baenae oekeuv-awr nae maqpov le ni lawr, ngeur-eu jeq maqjav nya, oer jeq maqjav nya laer tov lof maqngeur-eu lawr. Aerkhawf ni laeqhmq dan taq-awr nae oe-awq laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf ma arlawq. Nar oeq jeq tiqjeq nar พระคัมภีร์ arlawq, Jarlif, aqjeq mirnae aernar uqsawq paw aqdui เฝ้ากลุ่ม laer aer nga arlawq. Tiqkawv lof-aer yawqha-eu กลุ่ม nae แบ่งปัน maqngeur nar khawf ni yaerbof Jarlif heulof ghae-eu jawr jav arlawq. Teumirnae yur-awr nae oe-awq laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf ma. Hawr nae ngaq jeq tiqjeq nar ถุงดำ aqjeq mirnae bi yurlef ngaq laer aernar, aqdui kar-aer heu janrsaq jir-awr nae of ir laer ngae ircuf saeq-eu jeq jav mya lawr ngae yamq baenae, yawqha aryaer huiq-eu mrmyawq lawr maqbi aq ir ni, maqbi cawv ir ni khmq taq-eu jeq khawf ni pyeuf nga arlawq. Teumirnae ถุงดำ teu yur nae oe-awq laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf ma. Nar ghawqtir tser ngae nan ghanr hawq lawr aqdui cu-awr nae ya oe nga arlawq. Aqdui tiqkawv lof-aer cavtaf lar kar-eu arlawq. Nar hawr nae yawbui heu hmq lafkhoer ircuf shawr-eu jir jav laf arlawq. Nar teumirnae-eu aqsur ghaq maqkaq ircuf shawr mawf nya laer danlar taq-euq ngeur nar, nuima laeqhmq-awr nae heugar bae yawbui hmq ircuf shawr le nya mae de. Nar khoertav maqngeur, 24 naqlif guiqlanq shar-eu lawr, maqnaq ni guiqlanq shar-eu jeq khawf ni jav mae arlawq. Nar hawr nae iqtiqjeq nar arlawq การประกวด jav laf. Nar teumirnae garnyae lor, dawqcar car-eu lor, hawr nae maqngeur nar khawf ni การแสดง lor tov lof laeqhmq-awr nae oe nya mae de arlawq. Heugar yawbui hmq lafkhoer baenae tov lof-aer กิจกรรม jir ni jav ma. Teumirnae kurcawq mawf mya arlawq. Heugar baenae hawluf-eu saqlaq saqlaqma yaqnyir deuq arlawq, yawqha zaq oeqpaq oeqma jawr-eu arlawq, heugar bae yawbui heulof-aer gar bi oe-awq laer kurcawq ma de. Ghaq caw bif-awr nae aqyawf ha Miqyaer-euq paw garma-anr can ni gharduq ghaq bifnaeq kar-eu arlawq. Teumirnae tiqghaq tirghaq kurcawq kurcawq-awr khawf ni oe-awq laer kurcawq ma de. Zaqguq yawqha navluf kar-eu AOS bae mawr dzoer ma de. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma. Yawqha navluf-anr baenae yamawr dzoer mirnae laqkhaq caer mya de aerlawq. Yawqha navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma aerlawq. Ngar jir pantaq mir-aer gardeur gaqlar gaqlar jav-a. Ok. Awqsoer ประชาสัมพันธ์ nae lof-aer saqlaq daq iqlar khawf arciv ghae jir maeq lawr arlawq. Zaqguq yawbui AOS arlawq, dzeurlaf ngae nar AOF laer kurlawq mae arlawq. Nar, yawqha hawsaq nya lar arlawq, bi oe nya taef-a de arlawq. Nar hawr nae, awqmuiq muiqtaf gharduq laer-awq aer nga lawr arlawq. Nar, lavlur lavcaer gharduq khawf nga lawr. Awqsoer dawq ngaeq-eu teu hmq-anr baenae jeq nan paw dawqcar dawv-anr taq mya lawr, tai dawqcar-eu teubymr arlawq, bofnawr-aer lawqhaq-aer laer teulof mae. Nar teumirnae-euq teubymr nae yur nae khawfni การแสดง janrle-awr ประกวด le nya mae arlawq. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr bae arlawq, saqlaq saqma deuq-anr arlawq, heulof-aer bisiq bigaq ma ma-iq arlawq, hawjeq laer lawr. Bi เตรียม le khawf ghaq laer lawr. Tiqkawv lof-aer gar bae bibui tafle-awr nae, aqyawf ha cawqcawq taf-eu lor, aqjeq lor laer lawr, ghawqmya jeq yamawr gaq nar teumirnae, yawqha hawsar nya nar bi oe-awq arlawq, ghawqcawv cawv-aer maqghae-a arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, heulof-aer gar huiqlar-euq zaq arlawq, jeq paq nga, tiqgar maqir haw-euq maqngeur nar, byawq ghaq caer gha gar taef ir-eu lor laer heulof taef ir nar nmr-aq, aermawf geuf nar beu, heulof-aer Kalizaq-eu gar maqngeur ir-eu lor laer nmr-aq, heulof gar taef pyaeq pyaeq-ir bi ir nar nmr-aq, aerma, nishawr pae huiqlar nar, aqyawf ha jir heu garkawv tafler-awr nae maqsiq nya nga lawr arlawq. Ok, ma-iq nymrcif aerlawq, heulof-aer teuhmq khawf bisiq bigaq taq-awr nae aerma, heulof-aer taqtawq ma arlawq, ghawqmyanr maqghae keuvlar keuv-a nga. Nishawq sawrpaeq jawr-anr baenae keuvlar nga arlawq, tov-aer mae-awr sawrpaeq jawr-anr baenae laer, nar teumirnae-euq keuvlar duidui luf mya ngaq ha jir laeqhmq luf deuq arlawq, nuima jmq mya de arlawq, tiq nuikhof nar, gar jawr nae laeqhmq luf deuq lawr, yawshuif taef-a laer jir nmr maqngeur nga lawr. Nar khawfni laeqhmq-eu khoer nanqsaev deuq davlar-euq lawr. Nar teumirnae, heugawr taef-a ngar jir ni anr nga lawr, teumirnae har tuiqtaer nya tuiqtaer nya. Ok, yawqha navluf jawrshar dov taef-a ma-aer arlawq nar, aqgeujeq guiqlanq bishar caw mawf nya laer nymq-mr arlawq lawq laer aer lef nya taef-a arlawq. Nymrcif ngar parduq hawduq-anr nae yurlaf lef arlawq, arsaq saq-ir deuv-anr baenae parduq duq sarmawr haw, nawr aqsur ghaq le laer, tsawrmyanr aqyawf tsawrmyanr lof-aer kur-a de, nawr aqsur ghaq le laer kur-a de arlawq tsawrmyanr. Nar teumirnae-euq arsaq saq deuv-anr baenae aqgeujeq garkawv tafler nga nar, nawr Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer aer-eu garkawv-euq jan-anr nae tafler-awr nymrcif aqdui ha ghaq yurgeuf ma arlawq. Aqjeq mirnae nga nar ngar ghawqmyanr maqghae, ghawqmyanr maqghae mae, maqmyanr kaq-aer laer aer nga-awr, maqmyanr kaq-aer heu garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf mawf mya. Aqjeq mirnae nga aernar, yawqhar yawqha khawf ngeur nar, aqyuif aqnyir deuq-anr baenae ghaq bif-eu khawfni ngeur laer lawr. Aqjeq nga nar, ngar Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer aernaeq-eu khoerlawr, aernoeq-eu laer aer nga-awr, aernaeq-eu, aernoeq-eu, yawqhar yawqha khawf aernoeq-eu nar, aqyuif aqnyir deuq khawf aernoeq-eu dzerdzaq-anr nae tafler-awr arlawq. Nar teumirnae aqdui nawr ngar teu Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le, ngar aqsur ghaq la laer lawr. Teu hmq yawqdzawr navluf ya zmq-eu jeq pyeuf mya lawr. Nar teumirnae nymrcif garkawv uqdzan hmq-anr tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma arlawq. Nar, zaqguq yawbui-anr tafler-awr nae aqgeujeq narhaq mawf nya laer nar khawfni narhaq lef nya taef-a arlawq. Nar teumirnae guiqlanq bishar caw mawf nar khawf aer lef-awr, ma kharnawv ba saqsaq ngae aqmyan lof-aer guiqlanq saq caw taef-a arlawq. Aerkhawfni nymrcif parduq hawduq-anr nae aer ma, yaerbof pan paq-aer ghae tsanr bae pan laer tov lof-aer ir ma arlawq. Aerkhawfni ngar aqter guiqlanq sharmawf mir-a arlawq. Nymq-anr laf-anr taq-a deuq bae yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de. Ngaqma jir laf-anr nga de. Ngaqma jawrgar jir maqtov ir tiq myanr ma. Ok, mar-ir guiqlanq ter shar ma arlawq. Aqda Miqyaer nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-eu guiqlanq huiqma ngaq ha nymrcif laqkhaq yawduima caer nya. Ngaq heu-anr sharnoeq haw ma aryamq lafkhoer, Miqyaer nawq-awr ngaq ha-euq daefzir-anr baenae tiqnan saer tiqnan aqjox yadaef yajawr-eu, aqjeq yamr nya shar-eu, yangaeq yatmr-eu, Miqyaer nawr ngaq ha-anr bae maeqnaeq laf luf mir guiqlanq huiqma. Miqyaer-or hae ngaq ha nymrcif ngaq ha nawq-eu lafkhoer aqsurghaq le laer aer garkawv uqdzan-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf mawf mir-a. Ngaq ha-euq daefzir nawq-eu lafkhoer aqsurghaq le laer yawduq baw mawf mir-a. Teumirnae Miqyaer hae nymrcif ngaq ha ghaq yurgeuf lafkhoer nawr nae oe-euq ghaq za-awr nae ngaq ha ghovshiq ghovshaw nya yasiq tsawrganr nawr parbi lawq naeqlaf. Yasiq tsawrganr leuq-eu tsawrhaq nawq-anr bae shar-awr laer aer-eu mae. Teumirnae Miqyaer hae ngaq ha nawr-anr shar ma. Ngaq ha yawqghaq nav khoertav nawq-anr nae oe yasiq tsawrganr shawr-eu yasiq tsawrganr Miqyaer nawr dawv-anr naeqlaf. Ngaq ha yangaeq yatmr dov-eu ngaq khoertav khawf Miqyaer hae ngaq ha, ngar yangaeq ngae nawr ngaq ha ngaq-euq ghanrcae jawr, murshawr yawsanr saflar nawr jawr nae toeqmaeq naeqlaf lawr laer, nymrcif danqbae ghanrcae sarsaq guiqlanq nawq lafkhoer anaeq ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq. Arlawq nymrcif nawr Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le. Arlawq nymrcif bi tawq pov laf ma. Yawqjawr navluf hawhawr jawr-eu deuq nar-aq, ghawqmya pov yagaq mae. Aerkhawf ni hae-awr saer nymrcif janr haw ma. Nawr Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le. Hae nawr bof nya-eu deuq bofdav laf. Nawr Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le. Aqjeq mae jeq ngar Miqyaer-euq zaq ma. Yaerbof dzawr ngae aqda saqlaq lor. Yaerbof dzawr ngae lawr. Yaerbof dzawr ngae, aqyawf lar ngae, aqyawf kharlar ngae, nawr Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer tae lawr. Bingaeq-a laer ngaeq tar ngaeq ngaeq tar ngaeq ngaeq tar ngaeq bingaeq naeqlaf maqngeur nya khoer. Aerkhawf ni iqnan guiqlanq ngae guiqlanq zawr dui ma-aer huiq nya. Aqjeq mirnae nga aernar, yawqha yawqha yawduq lafbaw jeq pyeuf-eu. Arlawr Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer yawduq lafbaw jeq pyeuf. Teumirnae hae nymrcif nawr aerlaf hawsher. Arlawr ghawqmya ghaq jawr nga garbae saqlaq saqlaq ma khawf ni jawr ganq nga lawr. Teumirnae bofdav laf sher, nawr Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le. Bofdav laf de. Aqjeq ma jeq ngar ngar aer ma de, ngar nymq-mr ngaeq ghaq mirnae, ngar Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq zaq ma. Ngar heudawq nae danqbae taq ma de. Nawr aqsurghaq le, nawr aerlaf nya taef-a. Ngar Kali-euq cawq ma. Ngar Miqyaer nae arpoeq byawr kakhof taq-eu ghaq ma. Ngar Yeqsur Kali-euq cawq ma. Ngar, ngar Miqyaer lafzar ma. Ngar, aqjeq laer nya sher, jav ganq mya lawr. Nawr yawqha Miqyaer-euq lafkhoer aqsurghaq le laer noeq nya. Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer noeq nya. Arlawr garkawv uqdzan hmq tafler-awr nae, heulof-aer danqbae taq ma. Arlawr kharnan baoq lar nae guilar ma. Aqsurghaq ngar aqjeq yaq le laer boftaq nga laer lawr. Nawr Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le. Ardanqbae lar-eu dawq-anr bae nae smq dzerdzaq-anr keuvni aer keuv taq lawr. Ardanqbae jeq, Kalizaq myaqmyaq ni tiqpav, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer maqsiq nya-eu mirnae, jan maqzif, yawduq maqbaw, laqkhaq maqcaer, nuisar maqof, tiqjeqpaq maqjir-eu lof-aer taef-aer dur-eu lafkhoer daefluf mae. Ngeur mae laf? Aqjeq nga aernar-aq, nawr Kalizaq ma laer aer-eu laer narhaq lar ngae, nawq-anr narhaq lar ngae, nawr Kalizaq ma laer aer-eu, yawduq bawni nawr kakhof-eu jeq za maqlor. Yawawq laer aer ngae, yawduq bawni nawr mqtav mirkhanq-anr yajawr le maqlor laer narhaq lar ngae, nawr arnavni aerkhof peuq le. Teu hmq nae jirtser mrnya nga aqdui-euq yawduq baw-eu jeq laer aer nga lawr. Yawduq baw jeq kakhof-eu jeq aer ngae, mqtav mirkhanq bae yajawr le gar aer nga, yawduq duq yawawq laer ghovshaw nya paq-aer ghae dawq zmq ma. Teumirnae-euq nawq-anr narhaq lar ngae, nawr paqma dir uqtaf mirkhanq-anr yajawr ler ma laer noeq mya laq? Kalizaq pyeuf nar heudawq yagaq nar ngar jir hawr ngae baqdanae gaq laf ma. คิดว่าได้ขึ้นสวรรค์ไหม laer lawr, กี่เปอร์เซ็นต์ laer narhaq lar mae lawr. Armyav เปอร์เซ็นต์ jav nya. Narhaq mae lawr. Ngar jir laf ngae 50 เปอร์เซ็นต์ 50 เปอร์เซ็นต์ laer tov ma. 50 50 laer khoer-aq, 50 เปอร์เซ็นต์ nmr-aq yale ma laer noeq mya laer lawr. 50 เปอร์เซ็นต์ nar, iq 50 เปอร์เซ็นต์ nar aer ma, maqya le-a laer noeq mya laer lawr. Tov lof ghae. Nar teumirnae, khoer yawduq maqbaw nya siq laer mawf-eu nga teu lawr. Nawr lar nar aqjox ghae nya, ngar nymq narhaq lar nar aer ma yawjeq majeq, ngar nawq-anr narhaq luf nga, nawr hawluf ghaq le. Nawr aqdir aqma Yeqsur nae yajawr ler ma laer noeq mya laq? Nawq nuima-anr bae aerkhof, ngaq-anr maqaer khof naf nar khawf haqngir, aerkhof lafmawf nar-awq ni laer gar bofdav laf-awq. Nawr yawduq arnavni baw le. Armyav เปอร์เซ็นต์ baw le. 50 เปอร์เซ็นต์ laf. 50 lawq, awqshoe lawq lawr nga lawq lawr. Nar, tiqghaq nar 80 เปอร์เซ็นต์ laer lawr. Nar, tiqghaq nar 90 เปอร์เซ็นต์ laer lawr. Nar tiqghaq nar 99.99 เปอร์เซ็นต์ laer lawr. Irtiq mq-aq gar ir-aq lawr. Teudawq nae aqdui nuima-anr aqdui-euq saflar-anr bae tser mr nya nga. Tiqjeq dzaq-anr aernar de, tiqjeq dzaq-anr aernar de, nawr Yeqsur Kali lafkhoer yawduq baw nga laf? Nawr kakhof-eu jeq-anr bae yawduq baw nga laf laer teudawq nae taef lawq ni tser mr nya-eu nga laer aer nya nga. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui yaerbof lafkhoer taq, ngar garma ma, ngar maqghoe nar, Da Miqyaer jawrgar tiq ghaq maqle nya. Yorhaq sanqbof deuvma 14 deuv yaf kov aer mae lawr mae-aq. Teumirnae-euq tiqnui khof garkawv uqdzan jir tmq garkawv taf, yaerbof ardeuv teudeuv-anr garkawv uqdzan taqtaq ma. Zaqguq yawbui, aqyawf ha Miqyaer jawrgar ghoflar nyani gharduq lawr. Nar teumirnae-euq armyav เปอร์เซ็นต์ nawr yawqha tser mr le. Nawr taf mirkhanq ya jawrler ma laer noeq mya laq? Teudawq nae ngaeqngeuq naeq taqnya nga. Nar teumirnae myaqmyaq ni-aq, Kalizaq teu yawduq maqbaw ni jawr-eu ngeur nar, yawduq maqbaw jawr ngeur nar, jan-anr maqzif nga. Jan-anr maqzif, yawduq maqbaw, laqkhaq maqcaer, nuisar maqof nar, tiqjeq dzaq paq-aer nar, tiqjeq, tiqjeq, tiqjeq maqjir gar dur-eu gar laer tov lof taer daefluf-eu lawq. Kalizaq pyeufluf gar nae aermawf geuf nar bo yaw-awq laer nar, nawr maqaer tsaev nya-eu laer aer nya nga. Nawr maqaer tsaev nya-eu, ngar kakhof jeq-a ma laer nawr maqaer tsaev nya-eu tawhmq tiqjeq paq ngeur luf tiqjeq maqjir-eu lof-aer taef lawq. Yawduq maqbaw-eu mirnae tov taer daef daef jawrluf-a. Nar irtaq nar, khoeruqtaf Miqyaer-euq nuirmanq-eu dawqpae nuima khaqduq ni maqurler peuq-a. Naef sanqpaq, naef saqdaq, naef saqdaq myawf-awr shuir-eu khaeq-awr khav-eu lafkhoer daefluf-eu mae. Miqyaer-euq nuirmanq dawqpae nuima khaqduq ni maqle peuq. Aqbar mawrlar paq-aer ya aer ngeur nar, aer ma, uqduq tanqnymr le-eu aer-awr yawdawq yaw-awq laer aer ngeur nar, uqduq tanqnymr le tae khawf ni, tiqjeqpaq gheu ngeuq taq gar dur mir-a lawr. Hawngae ngar jir pyeuf haw mir-aer ma. Uqduq tanqnymr le tae khawf ni, tiqjeqpaq gheu ngeuq lar gar dur. Nar khoer maqngeur nar, yaerbof gui gar lawr, lanqsar gar lawr, nawr yawmuiq jeq mr gar lawr, yawmuiq jeq ngaeq-eu gar lawr, yawmuiq jeq noeq-eu gar lawr, tiqjeqpaq gheu ngeuq lar jeq taef deuq, yawduq maqbaw-eu nar de, naef saqdaq nae myawfdawr shuirtawv khaeq-awr khav-eu lafkhoer taer daefluf-eu nga. Aqyawf nae khaer-eu jeq mr saqdawr laer lawr-eu teulof-aer garkawv tafler nae ma. Nar, nawr yawqhar yawqha maqgeur nya laer noeq nar, nuima zif-awr khaqduq ni, khaqduq ni nawqnae Kali-euq lafkhoer za-euq aryaq maqzmq peuq-a. Yaerbof lafkhoer-eu tsawrhaq kharcuiv Miqyaer lafsawq tiqjeq bifnaeq taq-a. Nar tiqjeq taef maqngeur ghawqmya jeq mrluf-eu tsawrhaq khawf jawr mae lawr. Khoer-aq nmr-aq sujawr Miqyaer-aq sarjax zif tsawrhaq ghawqmyani bifnaeq mae. Kharcuiv-aq tiqjeqpaq bifnaeq taq nga. Lafsawq nar teumirnae-euq haeq gar hmq bae haw nga. Yawduq maqbaw-eu ngeur nar, Miqyaer nae bifnaeq taq-euq aryaq laer ngae tiqjawr, nawr janrnya-eu jeq lawr hawrkhawf nuima khaqduq ni maqjanr nya nga. Jeq nga nar safdawr guv laef-ir gar guv khanqlanr nuiyanq dawq teudeuq nae bi ghaqler sawr yawmuiq paq-aer maqjanr dovlaf nya. Khaer nar danqbae lar dawq Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer aer gar nae lawr yawduq maqbaw mr nar heulof nga. Nyiq jeq tiqjeq, danqbae nar nyiq jeq tiqjeq nar, byov-ir-euq zaqyo-anr nae dzawgeuf-awq. Byov-ir-euq zaqyo-anr nae dzawgeuf-awq. Heu nar Lurkaf sanqbof deuvma 15 deuvzaq 11-anr nae 32 lafkhoer keuvni-awr, byov-ir-euq aqli siqnya taef-awr, nar maqsiqnya khawf jawr taef-a. Aerkhawf ni, nymrcif haw ma. Byov-ir-euq aqli-euq aqli zaqyo khoerghaq-anr baenae dzawgeuf-awq. Tir, tiqjeq ardanq bae jeq arlawr. Tsaerbyov-euq aqnyir ghaq aqjox-aer la. Tsaerbyov-euq aqnyir ghaq aqjox-aer la. Aqyawf noeq ganr lar ngae, aqda jawr-eu gar ghofler-awr, zaqyo lof-aer maqngeur-eu kuirlaf zaqkhav taef-aer yageuf-eu gar nuikhanr shir ma laer noeq-eu mae. Byov-ir-euq zaqyo aqli, zaqyo aqli aqnyir ghaq teughaq nar, arlawr, yaerbof lafkhoer baenae anr-eu garkawv tiqkawv pyeuf nga, arlawr. Aqyawf yawqha-euq jeqbir sar-awr nae, aerma aqnyir ghaq, nyiq maernmr jawrgar aqnyir ghaq, yawqha-euq jeqbir sar-awr nae, aqyawf khar of jeqbir sar-awr, irdov-awr aqyawf daefmawf lof-aer daef, canmawf lof-aer can, janr janr can, janr janr can nar aqyawf nae ya-euq jeqbir khoer ymq dzae nyir ngae, ardanq bae ngae khoer jeqbir khoerdeuq-anr ngae-aq, pyur-anr ngae-aq laer aer nga-awr, yawf-awq laer ngae pyur-anr ngae-aq, yawqghaq navluf aqyawf-anr gaq gar dur, yawqghaq navluf aqyawf-anr baenae ให้ความสนใจ aqyawf-anr baenae cantae gar dur laer lawr. Aerkhawf ni khoer jir nya-aer ghoe, aqyaf-eu dzar dzaqdzaq jawr-euq garkeuvni ya keuvler nga. Aermawf geuf nar beu aqyaf tiq mawr keuvni maqtawq ni heulof keuv bi haw pyeuf taq nga. Nar teumirnae aerkhawf aqyawf noeq ganr lar ngae laer tiqdawq-anr nga gar bae. Teumirnae byov-ir-euq zaqyo aqli-anr bae dzawgeuf laer gar, noeq ganr lar ngae aqyawf hae laer noeq, kuirlaf zaqkhav taef-aer khawfni ngaqda jawrgar ghofler-awr nae jawrler ma laer noeq lar-eu mae. Zaq laer maqpar ngeur khawf, aqjeq mirnae nga aernar-aq, aqyawf pyaq nymr jawr-eu zaqkhav khoerdeuq khawf khawf dzae ya ja daer ya yuf daer, aerkhawf aqyawf aqda, aqyawf-eu nymr pyeuf-eu laer nga lawr, aqyawf aqda-euq nymr mirnae. Aerkhawf aqyawf jeqbir sar-awr nae irdov dzeur-euq mirnae aqyawf jir noeq-a. Zaq laer maqpar ngeur khawfni, zaqkhav laer geufler ma laer noeq lar nga. Nuiganr ghofler nga, nar ya haw tsaf nga maqngeur nar maqsiq lar nga lawr. Aerkhawf aqyawf aqda khoerlof-aer maqnoeq-a. Aqda ghaq aqyawf-euq zaqyo-anr, zaqyo maqpar ngeur-eu, maqpar ngeur-eu mae. Yagui tsaf nga. Ngar jir parlar ngeuq ghae mya yawha. Aerkhawf aqyawf aqda khoerlof-aer maqnoeq-a. Aqda ghaq aqyawf-euq zaqyo-anr, zaqyo maqpar ngeur-eu mae. Zaqkhav, zaqkhav geuf-eu, zaqkhav geuf-awr bishaq-eu le laer tiqjawr-iq maqnoeq khawf-a. Zaqyo maqpar ngeur le, zaqkhav bigeuf-awr bishaq-aer le laer tiqjawr maqnoeq khawf-a. Aqyawf-euq byov-ir-euq zaqyo khoerghaq ghoflar ngae, zaqyo-anr, zaqyo-anr bae geur-eu paerkhanq bidmq-awr, lafbaeq, lafbaeq, lafbaeq bibaeq-eu uqtaf, saeqnawv khawf binawq-eu mae. Aerkhawf aqda ghaq tov maqnoeq nga. Aqyawf noeqganr lar nae ghofler nga khoer maqnoeq, noeqganr lar khawf maqghofler ni jawr nar bo khoer maqyawf maqya nga lawr. Aerkhawf aqyawf noeqganr lar nga, noeqganr lar nae ghofler nga yawqda jawrgar. Ngaq jir tiqpawf maqanr jeq ngawr pavlaf pyeuf-ir jir, aqcawq nae aqyaf tiq mawr maqhaw tawq ni bishaq-eu, hawq jir maqya dzaq, ircuf jir maqya dawr. Aerkhawf aqyawf noeqganr lar nae ghofler ngae, aqyawf aqda-anr baenae, Or, ngar zaq lof-aer bi kur maqpar ngeur mya, zaqkhav geuf ma laer naeq ler ma laer nae ghofler-aq. Aerkhawf aqyawf aqda tov maqhaw nga. Maqngeur nar aqduimaf-euq zaq, aqdui-euq zaq, yawqha jeqbir sharbyov jir-awr nae irdov jir-awr yufpyav yufsar jir-awr ghofdav lar ngae, or, ngar zaqkhav khof geuf ma, zaq, yaqmiq yaqyo laer maqkhur maqsawr naeq lafkhawf ha ngir laer aerlar nar, tov sar-awq laer naeq ma lar. Maqaer naeq luf-awr, aqda ghaq tov maqaer naeq nga. Aqyawf tiqpov tae ghoflar keuv sawq nar, bar garmanr kaq gar ghoflar ngae nae mawr saer saer-ir nga. Saer saer-ir nae byartawf-awr maeqsaw saw naeq-a laer taq. Maeqsaw saw naeq-a laer jawflaf ni ghae gar. Aqtir hawtsaf-ir ma. Navpaer khanq bi dur, lafbae bi bae, aqyawf-anr geur-eu aermawf geuf nar, aqyawf aryaq-anr geur nar beu aqyawf-euq zaq nga lawr. Lafbae bi bae sawqnawv bi nawq. Aqli heughaq shaq-ir-awr, aqyaf-euq dzardzaq dzaq-ir-euq khawf, aqyawf aqyaf maqpyeuf-ir-aq. Aqli heughaq shaq-ir-awr nae aqyaf-euq dzardzaq jar jawr khawf aqyaf maqpiq-ir-aq. Khoerlof-aer durni Kalizaq tsawrshawr khawf iqbax mr-euq mirnae taef-aer iqbaxzaq maqpyeuf-ir-a laer taq nga. Aqyaf dzardzaq jar jawr-eu, aqyaf dzardzaq jar jawr-aer khawf aqyaf maqpyeuf-ir-a. Khoerlof-aer durni nawr ngar Kalizaq pyeuf-eu iqbax mr-eu baqdanae iqbaxzaq maqpyeuf-ir-a laer taq nga. Iqbax mr-awq laer aermawf geuf nga mar-iq laer tov jir maqngeur nga lawr. Tov tov ngaeq nar bof yawqha baflanr nga teu, yaerbof baqtawr maqaer taq. Aermawf geuf-aq, nawr ngar nawq-anr nae iqbax mrluf mya, maqnoeq kaq-anr bae mrdov sar. Aqjeq mirnae nga aernar, mr yaef taq-euq iqbax jav mir-a. Siqsaq jir biluf mirnae iqbax mrlar mya toq laer lawr, tov ngaeq mya lawr dir-a lawr. Khoer aqjeq mirnae nga nar mrdzaw taq mirnae, ngar aer jawr le, kamq yaf ngaeq-eu teu lawr. Dawq maqmuiq-eu dawq ngaeq-eu teu lawr. Hawr ngae, nymq-mr haw nar beu khoerlof ngaeq ngae jawr tsawrhaq lof maqdur nga le. Aqjeq mirnae nga nar ngaeq maqya mawr khawf mirnae, yawjeq majeq paqsaq วัยรุ่น teu lawr. Zaqguq zaq teu deuq yawr yaqguq yaq taef maqngaeq nga lawr ngaeq-a. Yawtir tiq ghaq nar bar tsawrmawq keuvni ngaeq nga ngaeq-a. Mawq geuf nar bar maqmuiq-eu dawq khoerdeuq-aer ma. Aqma aqda-anr daef-eu dawq, jeqzaq-anr ngaeq-eu dawq, tov lof-aer ngaeq-eu dawq-aer ma. Ngar jir-euq ngaeq ma. Heugar maqjawr ler-eu maqshir, nyiq khof smr khof byaeni. Or, aer-awq เต็มที่ laer nyiq khof dzaeq nmr ngaeq jeq nya. Aqjeq mirnae nga nar khoertav-awr, uq-ir ngeur nar khawf teunav nar maqngaeq nya siq. Nar pawv har pawv hoq teu ngae ngaeq nya. Nar pawv hoq jawr jir nar gar jawr le-euq nga heu. Nar teumirnae heu nyiq khof aryamq ngaeq nga. Or, tiqbyan jeqzaq tiqbyan cu taq nae aqmae bae. Yawqdawq navluf jeqzaq tiq mawr dovle, jeqzaq tiq mawr dovle. Teulof ngaeq ngaeq jawr-eu ma haw ngae. Aerkhawf, ngar heulof ngaeq ngae jawr-eu baqda baqnae Miqyaer ngaq-anr maqgaq-eu maqngeur lawr hawr nga. Miqyaer ngaq-anr gaq lawr nga. Miqyaer ngaq-anr gaq mirnae iqnan heugar jawr nae aqyawf gar yamr luf-eu nga. Heu nar, ngar yawmuiq mir-aer ngar yawnya mir maqngeur nga laer aernya nga-euq. Miqyaer muiq-awr Miqyaer yawnya mirnae laer teugar nae dovlaf nga. Aqmeq. Aqmeq. Nar teumirnae-eu yawqghaq navluf Miqyaer-anr bae lafgar taq nar laer-awr, Miqyaer-anr bae ghoe nar, nawq daefzir aqgeu tiv-anr bae yajawr-eu Miqyaer nawq-anr bae nae sheuqkeuv naeqlaf taef-a. Heugar lar ma. Iqbax mr-eu baqda barnae iqbax pyeuf-ir muiq nga. Nar teumirnae iqnan nawr nae, ngar jir yawmuiq paq-aer sharnoeq lef neur nar, nuinoeq paw tafler nae maqaer, ngaeq-eu paw tafler nae maqaer, mrdov shardov lef paw tafler nae maqaer, nymrmuiq-aer sharnoeq nar jav mya de. Teumirnae-euq yaerbof lafkhoer aer-eu, nawr nae nawq-eu ngaq-euq iqbax lafyaq-anr bae yataf saef-a laer. Nawr nae aer ngae tiqjawr, aqdui nawr nae yanoeq pov yanoeq par laer mawf geuf nga teu. Teumirnae-eu, heulof mr-eu baqdanae iqbaxzaq pyeuf-ir maqngeur-a laer paraer ngeur nar beu, iqbax mr-euq mya-eq laer tov jir maqngeur nga lawr. Nawr Kali nae tuvlof parbi kakhof, tuvlof parbi Miqyaer-euq zaq laer bikur gar nae iqbax-euq zaq laer pyeuf-ir ni laejae laer tiq ghaq maqjawr peuq-awq. Siqbuir, tavmir-anr bi le ma haeq nawr aernar, siqbuir lawr mar caev-anr le laer aer caev tiq ghaq maqjawr peuq-awq. Tiq ghaq maqjawr-a. Teumirnae-eu, yawduq bawlar-awq laer mawf geuf nga. Nawr iqbax mr law hawr khawf Miqyaer nawq-anr gaq mae. Miqyaer jawrgar ghoflar nar laer mawf geuf nga lawr. Awqshoe aqli khoerghaq-anr bae khof le ma. Guiqlanq guiqjir ma jav nga siq-a lawr tiq. Zaqyo aqnyir ghaq laeq-ir-euq mirnae, zaqyo pyeuf-ir-eu jeq, zaqyo pyeuf-eu jeq maqbyov-ir-aer, zaqyo ardov ghaq mrsaef lef-eu mirnae, zaqyo pyeuf-eu artiv maqgor dzaeq lar. Aqyawfnyaf nyiq maernmr jawr-a aer ma lawr siq lawr. Ardov ghaq yawf-euq daq nae jawr nae, or, gar mr-eu navbymr maqsiq. Tiqjawr maqtor khawf, tiqjawr-iq jeqbir bifnaeq laf laer maqsar khawf. Nar hawr nae dawrnaq-aer aqnyir ghaq nar, yawjeq bir bi lar-awq. Irdov, yawbawr sarluf daef daef jawr-ir. Aerkhawf ni, Aqda heughaq, aqda heughaq dzerdzaq nae haw ngae, aqyawf zaq teu-aq mrsaef le-eu ghaq taer zaq-a laer maqpyeuf dzaeq lar. Nar, heulof irbyov ghaq taer khawf, ngaq-euq zaq maqpar pyeuf ma laer maqtiq dzaeq-ir nga. Nar aermawf geuf nar, nawr ngar khawfni ngeur nga. Miqyaer-euq lafkhoer nawr yawmuiq jeq mrsaef le-eu mirnae, yawawq laer ngae tiqjawr awr-eu nga, ngar gar jawrluf nga. Ngar maqngeur nar, saqlaq lor aer-awr, saqlaq lor nae ngar laer deuq caev ma mar-awr, saqlaq lor yawf ngaq tav caev nar, gar mr-eu khoer ngar daeqnya daeqciv le maqnya. Aerkhawf Miqyaer saqlaq lor taer ngaq-euq zaqle laer taer hawjeq maeq-a nar, maqngeur-a. Nar ngar jir heunav taev mrnya mirnae, ngaq-euq zaq laer teq ir-euq laer maqngeur-a. Nar aermawf geuf nar, iqnan nawr jan-eu ngeur nar, ngar jan-eu ngeur nar, aqgeujeq janrluf-awr, nawr aqgar jawrluf lawr khawf, nawr aqyawf-anr jan, aqyawf-anr ghoe ngeur nar, nawr aqyawf-euq zaq pyeuf-eu khoer maqteq ir. Aqlawq, aqyawf yaq geuf-eu khoer nawr tiqjeqpaq mr myaqlar-euq mirnae, yawzaq pyeuf myaqlar laer jir maqngeur-a. Maqngeur. Miqyaer-eu zaq pyeuf teumirnae byov-ir aqli ghaq-anr baenae dzawgeuf-awq. Byov-ir-eu zaqyo ghaq-anr bae dzawgeuf-awq. Aqyawf nuiganr lar ngae, nuiganr lar ngae, aqyawf aqda jawrgar ghofler lof-aer, iqnan nawr ngar, ngar yawlaeq mir-a, ngar laeq-ir shaw mir-a laer ngae, Miqyaer jawrgar ghoflar. Taef Miqyaer-or, baf sar pyaeq ma. Teumirnae Miqyaer iqbax pyaeq laer dawqluf nga. Aqyawf aqda, dawq gar nae aqyawf aqda, mr-euq lar nga le laer, ngaq le mr-euq lar nga le laer dawqdawq jawr nga lawr. Gar nar bu maqbof taq nga lawr. Aerkhawf aqyawf garkawv video janr taq-awq myav jav ganr-a lawr nar teumirnae, aerkhawf ni yaerbof lafkhoer-anr garkawv pyaeq mae le. Ok. Ngar beuq khofmyav bijir ler ma laer noeq-eu maqngeur jeq nga. Iqma ngar tsaf-aer ma de sor. Nawr Kali-euq lafkhoer aqsurghaq pyeuf lar? Nawr Kali lafkhoer aqsurghaq pyeuf lar? Ngar nawq-anr aernaeq nya. Pardmq nae boftaq lof-aer lawr, yaerbof-anr baenae toeqmaeq taq nga de lawr, yawqhmq-anr nar-euq yaerbof toeqmaeq taq nga nar teumirnae-euq, nawr Kali lafkhoer aqsurghaq pyeuf lar laer ngar nymq aernaeq nya. Ghoeq jeq byanni keuvni aertaq gar baenae ngar yawqma yawqma ghoeq jeq heu ma ter guijir ma de lawr. Nawr Kali lafkhoer aqsurghaq pyeuf lar laer aer ngeur nar, tiq, Aqda Miqyaer nawq-anr gaq-eu mae. Nawr Miqyaer gaq-eu ghaq pyeuf nga laer mawf-eu, ngar Miqyaer gaq-eu ghaq pyeuf nga laer mawf nga. Nyiq, zawrkhav-eu arpoeq nae nawq-anr zeur tsaev taq-euq mae. Zawrkhav arpoeq nae nawq-anr zeur tsaev taq, ngaq-anr zeur tsaev taq-eu jeq. Smr, nawq-anr mrshawr ghaq-awr tsawrshawr bipyeuf lar-euq mae. Nawq-anr ngaq-anr mrshawr ghaq-awr nae tsawrshawr bipyeuf lar nga. Nawr Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-awr, tsaqler dzoerler-awr nuisar za-eu mae. Ngar, nawr Kali lafkhoer Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq za-eu mae. Kov, nawr Yeqsur Kali naeq-aer nuirluf-eu mae. Aryaq za-eu artiv. Shir, nawr-aq Miqyaer nae tsaqtsov-awr tser-eu tiq ghaq mae. Yaer, Miqyaer nawq-anr ciqcur-awr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-euq mae. Ghoe, Miqyaer nawq-anr hageuf ghaq-eu mae. Heumyavni anr nga de arlawr, ghoe jeq byanni anr nga. Ardanqbae hmq baenae haw-aer ma arlawr. Aqbaq tsaqda urbar keuvni irkeuv taq nga. Aerkhawf ni ngar tiqpov taef laer guijaer nae laer nyaef dzaq-awr nae yawnymr nymr laer yurgeuf ma. Yawluiv luiv-aer laer aer nga, yawluiv luiv-aer yurluiv ma. Nawr Kali lafkhoer aqsurghaq pyeuf-eu la laer gar ardanqbae jeq bae, Aqda Miqyaer nawq-anr gaq-eu mae laer aer gar de. Aqdui aqyawf-euq zaq maqpyeuf lar-euq minav-aer Miqyaer aqdui-anr gaq-awr aqdui naeq-aer cawqcawq mawf-eu mae. Lormav sanqbof deuvma 5 deuv yaqyaef lafkhoer bae, poeqmaeq taq-awq. Aqsur lof-aer ngar hawr ngae, Kalizaq maqpyeuf lar. Kali yawqjir lafkhoer daefle maqngeur de nga. Kali yawqjir lafkhoer daefle maqngeur. Aerkhawf, Miqyaer gaq-eu mirnae, haeqgar lof-aer, Lormav sanqbof hmq laer aer lof-aer, ngar Miqyaer-anr zaq maqpyeuf lar ngae nae Miqyaer ngaq-anr gaqluf mae. Nar iqnan keuvni heulof gaqluf mae. Sanqpaq Miqyaer Yeqsur Kali-anr gaq-eu lof-aer aqdui-anr khawf khoernavni gaq-eu mae. Khoernavni gaq-eu mae. Yorhaq sanqbof deuvma 17 deuv-aq 23 baenae, aqtiq guijeq ma. Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu le laer darkawq lafyaq aqdui-anr toeqmaeq luf mae. Aqdui Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr tiqbyan-ir hageuf nyani teulof-aer nga laer yasiq nya-eu mae. Tiqjeq-iq aqdui-anr Miqyaer gaq-eu jeq nae maqgheu ghawqlar nya-a. Lormav sanqbof lafkhoer 30 deuv yaf 8, Lormav 8 35-anr nae 39 lafkhoer ni-a. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu jeq-anr nae tiqjeq nae maqgheu ghawqlar nya laer mawr-eu. Nawq-eu zaq-anr bae gaq-eu jeq nae nawq-anr bae tiqjeq ni maqgheu ghawqlar nya laer nawq-anr siqlaf nga lawr. Nar, aqdui-anr bae ghaq pyeuf-eu gar hawsheq, aqyawf-anr jeq gaq-eu jeq pyeuf-eu ghaq-anr bae lawr. Tiqjeq nae maqgheu ghawqlar nya, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu jeq. Awqcoer lof-aer, nawr Miqyaer-anr bae maqsiq nya ngae gaq lof-aer, ngar Miqyaer-anr bae maqsiq nya ngae gaq-eu lof-aer, iqnan keuvni nawr Miqyaer zaq pyeuflar nar khawf heulof gaq luf-a lawr. Aermawf geuf nar beu iqnan, ngar beu dawrnaq-aer jeq. Tiqjeq nar tsaqmya nyiq hmq luf, aerkhawf ni laer aerkhof nar cuiv tsaq gaq jeq gar dur nya. Iqnan nawr Kali zaq pyeuflar nae Miqyaer nawq-anr gaq mae laer siqnya lof-aer, uqbaf nawr Miqyaer-anr bae maqsiq nya lar ngae nae khoerlof gaqluf nga Miqyaer. Khoerlof-aer gaqluf ma laer mawr-eu nga nar teumirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr gaq-eu lof-aer khoernavni gaq nga lawr, aqdui-anr bae nae nar teumirnae-eu, nar hawr nae Miqyaer aqdui-anr bae nae arnavni gaq nga laer lafyaq-anr bae nae bi, lafyaq-anr bae nae toeqmaeq naeqlaf nga lawr. Aermawf geuf nar beu gaq-eu mirnae shirdan laer aermawf geuf nga lawr. Khoernav keuvni, or, gaqsaef le mir-a ler laer aer mya lawr. Tsawrhaq yaq teudawq ngaeq-eu yagaq mae lawr lawr. Aerkhawf tiqghaq-iq shirdan peuq laer ngar jir maqmawr haw, aer-awq lafkawq nmr mawr haw ma. Jav khawf jav paq lawr lawr. Aerkhawf Yeqsur Kali-eu ghaq sher, aqyawf shirdan peuq lawr, gaq-eu khoer shirgar keuvni gaq peuq lawr. Nar, hawtsaf ma de nyiq jeq tiqjeq, nawr Kali lafkhoer aqsur aqle aqsur aqlaf laer gar lawr. Yawkhav-aer poeq-eu arpoeq nae, yawkhav-aer poeq-eu jeq nae nawq-anr zeur tsaev taq-euq mae laer gar tiqnyiq smr jav nga lawr. Aqdui-anr Yeqsur-euq shiq hawr-eu daefzir nae kakhof naeqlaf-eu mae. Bofdawq tsovdov lof-aer mya lawr lawr. Shiq hawr nae daefzir nae lawr. Nar, nyiq jeq tiqjeq arpoeq bif-awr nawmaf-anr zeur tsaev taq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq pyeuf-eu nawq-euq mawrdo hawr nae nawq-euq saflar nae Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer bidov laf-eu. Miqyaer nawq-anr ngaq-anr baenae poeqzawr khav-eu jeq nae zeur tsaev taq-euq mirnae, nawq ngaq-euq mawrdo, nawq ngaq-euq saflar nae Miqyaer yawshaef khanqsaer bidov lar-awq laer mawr-eu, aermawf geuf nar, yawmuiq jeq ngaeq-awq, yawmuiq jeq noeq-awq, yawmuiq jeq mr-awq laer aer gar mawf geuf nga lawr. Heunar Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar nga lawr. 1 Beqtuvluv sanqbof lafkhoer deuvma 1 deuvyaq 18-anr nae 19 khawf teumae taq, Panmaeq sanqbof deuvma 5 deuvyaq 8-anr ghawqni teumae taq lawr. Nar, smr haw-aer ma de, aqcuiv laer lafkawr de lawr. Nawq-anr mrshawr ghaq-awr tsawrshawr pyeuflar-eu mae lawr. Smr jeq tiqjeq le, nawq-anr mrshawr ghaq-awr tsawrshawr pyeuflar-eu mae. Tiq nyiq smr laer nga jeq muiq jir-eu, nawr garbof banq taq lawr. Sanqpaq laer bof garbof banq taq nga, sanqaq laer bof taq lawr. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr hageuf-eu naeq-aer nawq-euq iqbax pyaeqnaeq jir-awr, marbyawf maqbaw-eu tsawrshawr pyeuflar-euq mae. Lormav sanqbof deuvma 5 deuvyaq 8, lawr, deuvyaq 16 khawf-anr, Gawrliqtu sanqbof lafkhoer khawf-anr lawr. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr baenae, Sanqpaq Yeqsur-anr bae jan-awr nae hageuf ngae nan nae, Aqdui-euq saflar arlawr shawrjir-awr nae marbyawf maqbaw-eu tsawrshawr pyeuflar. Marbof-aer mya, marbyawf maqbaw. Aermawf geuf nar baw nawq-eu iqbax ngaq iqbax tsiqshawr naeqlaf mae. Yawlaeq jeq-anr bae tsiqshawr naeqlaf mae. Yawlaeq jeq-anr bae iqbax pyaeqnaeq-euq mae laer mawf geuf. Yeqsur Kali-anr hageuf ngae nawq nae. Nyiq arlawr, nawr Yeqsur-anr jan nar tsawrshawr pyeuflarni Sanqpaq Yeqsur nae mrshawr dzeur-eu mae. Dawq nar beu tiqjeq aerluf maqpar jav mya lawr. Smr nar, nawq-euq iqbax nawq-anr maqpar taf mae. Nawq-euq iqbax nawq-anr maqpar taf mae. Yeqsur Kali-anr hageuf ngae nan nawq-euq iqbax nawq-anr maqpar taf mae. Aqdui mr-eu iqbax. Hawr nae khoertav maqngeur, aqpoeq aqpoeq-anr jav Kali, aqdaq iqbax nae jav Kali-eu, khoerjir maqpar taf mae. Yeqsur Kali-anr hageuf ngae nan nae arlawr. Oe, nawr Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-awr nuisar za-eu mae. Aqdui Miqyaer-anr tsaqler dzoerler ni Yeqsur-anr arpoeq, Yeqsur arpoeq bif-euq mae. Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler ni arpoeq bif-euq mae. Aqyuif shirdan gar nae taef Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler ni janrnya le laer kanoq bardaf ghofjav nga lawr. Nyiq, aqdui Sanqpaq Yeqsur Kali-euq baqdanae Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-euq ma lawr. Lormav sanqbof deuvma 5 deuvyaq 1, Irsaqyar sanqbof deuvma 53 deuvyaq 5 lafkhoer khawf arlawr. Tiqjeq dzaq paq-aer ngeur nar, baq yawoer ngae aer ma, Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawf ha sarpar saeqghawv arlawr, bardaf ghofjav mae jav aer ma, sarpar saeqghawv baenae ghawqshaq gaq-eu nuirmanq jav khoer arlawr, Miqyaer-euq jawrduq laer nga. Nar teumirnae heugar bae iqbax sarpyaeq-eu lor, guiqlanq sar-eu lor laer heugar bae sar nga lawr. Hawtsaq aer ma nga. Nawr Kali lafkhoer Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq za-eu mae. Nawr aqsur-aq, aqsur-aq pyeuflar laer aer-eu teu, nawr Kali lafkhoer Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq za-eu mae. Tiq arlawr, darkawq lafyaq-anr mq hawr nae mir, iqbaxzaq hawr nae shawr-eu, iqbaxzaq hawr nae shawr-eu Miqyaer mrmyawq par-euq mae. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur shirdan ngae, aqyawf lafyaq-anr bae kamq shir-eu lof-aer, nawq iqbax hawr nae kakhof jeq laer parler-euq laer nya nga lawr, nawr hageuf-eu nan le. Nar nyiq le, Sanqpaq Yeqsur-aq lawr, aqdui-euq iqbax yur-awr nae aqdui-anr aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq bifnaeq laf-euq mae. Sher lof-aer aqdui iqbax yur-iq nga yawf nar hawr nae aqdui-anr bae tsaq-awr dawr jeq bifnaeq laf. Kov, nawr Yeqsur Kali naeq-aer nuirluf-eu mae. Aryaq za-euq artiv lawr, baenae hawma de, nawr Yeqsur Kali naeq-aer nuirluf mae. Tiqnyiq smr ngaq kov keuvni jav nga de lawr. Ardanqbae jeq nar, yaerbof yawoer-euq lafkhoer Morseq-euq saqpar saeqghawv-euq garkawv ghawqmyani boftaq-euq mae. Saqpar saeqghawv-euq lafkhoer shawr duidui-eu lawv lafkhoer ghawqshaq gaq-eu nuirmanq jav-eu mae. Aerkhawf, tiqghaq-iq maqnuir khawf-aq, aqjeq mirnae aernar, lawr-eu jeq maqlawr luiv-euq mirnae, tiqghaq-iq maqnuir nya-a lawr. Soeq-aer lof-aer, Morseq-euq nyir bae Irsaqleqlav tsawrhaq-euq zir-anr bae nae aer ma. Nar teumirnae-euq aqyawf ha saqpar saeqghawv tsov-a, shawr duidui-eu lawv laer jav nga gawr bae nae aer ma. Pofka jav, yawshawr lawv jav, shawr duidui lawv jav, yawshawr duidui lawv-anr bae nae ghawqshaq gaq-eu nuirmanq jav nga lawr. Nar aerkhawf heugar bae nae yawqha navmaqle-anr nga pirma tiqghaq khoer le-anr nya taef nga lawr. Khoer jir-euq armyan arnavni yawshawr mae laer aer paq-aer narni yadaef maqsiq de lawr, khoerngae-euq zir mae nae aer ma. Nar teumirnae maqle keuv nya nga. คนธรรมดา deuq maqle keuv nya lawr. คนธรรมดา deuq taqpar aer-awq. Gawr yawshawr lawv-anr laf-anr keuv nya-eu deuq awqni shawr duidui lawv-anr mae maqya le-anr lawr. Nar teumirnae haeq khoerngae yamq lafkhoer aer ma. Irsaqleqlav tsawrhaq nar beu laer ya jeq nga nar tiqghaq jir maqnuir-awr nga ghawqshaq gaq nuirmanq-a. Aqjeq mirnae laer ngeur nar aqgar tiqdawq aer nga lawr. Maqlawr-eu jeq khoer maqmr luiv ghaq mirnae maqle-anr nya nga. Taef ya haw tsaf-aer nga lawr, meuq nar teunar mawf lar nga. Nyiq jeq tiqjeq nar Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-eu dawq-aq, ngaeq-eu dawq-anr nae huiqdzaeq dzaeq-eu dawq-aq heudawq mae. Mrluiv jir-euq ma. mrluiv jir ma arlawq. Yorhaq sanqbof lafkhoer deuvma 19 daef 30 bae nae aryaer huiq tiqdawq jav nga gar mrluiv jir-eu ma. Teumirnae khoerngae yamq lafkhoer uqduq tanqnymr jav-eu saqpar kawq laer paf ir-eu mae lawq. Nar-aer mawqgeuf nar beu, nawr ngar khawfni shawr duidui leu-awr bae nae anrler nya mae de laer mawqgeuf nga arlawq. Aermawf geuf nar nawr hawr Miqyaer, nawr ngae nar pirma-anr bae ghoeghoe-a saq nga, saqpar saeqghawv jawf gar yale nga. Aerkhawf nymq-ar Miqyaer yawqgar navluf jawr-a. Ermaqnoeqlar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer aermawf geuf nga arlawq. Nar teumirnae Miqyaer yawqgar navluf jawr. Nar aqdui yawqha taef Miqyaer naeq-aer aryamq jmq nya. Teu-aq Yeqsur Kali baqda'bar nae mrluiv jir-eu ma laer aer dawq teudawq arlawq. Te, smr, Sanqpaq Yeqsur nae lawr-euq gar mrluiv-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur nae lawr-eu gar, lawr-eu gar khoer mrluiv-euq mirnae, aqdui shawr duidui-eu lawq-anr urler nyalar-euq ma. Bala tav ngaeq mya-awr nga nae-awr, awqsoer nga nae aer-eu khoer mae. Sanqpaq Yeqsur baqda'bar nae lawr-eu jeq khoer awqsoer laftav-aer mya lawr tiqghaq maqnuir haw ngaq jeq mirnae nga nar, lawr-eu jeq khoer maqmrluiv ghaq mirnae, aerkhawf Yeqsur Kali heughaq mrluiv-euq nga. Mrluiv jir-eu ma laer aer tawq teudawq. Sanqpaq Yeqsur nae mrluiv-euq mirnae aqdui shawr duidui luf-anr bae anrler nyalar-euq ma laer mawqgeuf nga laer aer-eu lawdawq bae aer mae lawr. Nar hawr nae aqdui nuirmanq-anr nuirluf-eu mirnae, shaqzanq nargawr hawr-eu nae saqdaq-anr, saqdaq-eu khoertav baoq hawr-eu aryaq jav-eu ma. Sanqpaq Yeqsur nae nuirluf mirnae awqsoer nar aqyawf nae khaq laer gheu pav naeqlaf mae mae lawr. Yaerbof lafkhoer boftaq de uqduq tanqnymr jav-eu khoer saqpar laer gheu pav naeqlaf mae. Deuq video haw nar beu yamawr mae lawr lawr. Yaerbof maqgeu haw deuq nar beu video haw haw mae lawr. Sanqpaq Yeqsur tav laer mrluiv maqdae laer gur ngae, saqpar, uqduq tanqnymr saqpar laer pav-ir nae, video lafkhoer bo khoer jir pav-ir jir mae lawr lawr. Khoernar video nga. Aerkhawf yaerbof lafkhoer bae naeq tov-aer taq, uqduq tanqnymr jav-eu khoer ghanrcae nae laer tiqpav laer pav-ir-euq mae laer tov lof-aer taq lawr. Aermawf geuf nar beu, nawr ngar Miqyaer naeq-aer Yeqsur naeq-aer tiqgar nuirluf mae laer aer-eu khoer-aq, aqdui Miqyaer yawqgar navluf jawr. Aqdui aqyawf naeq-aer jawrluf teumirnae, teumirnae, teumirnae de, shaqzanq nargawr arlawr nae saqdaq-eu khoertav baoq hawr-eu aryaq jav-eu ma arlawr. Kov, fa de fa, nuir-eu ghaq ghaqnaq naq-eu gar aermawf mae. Ghaqnaq za-awr nae taef-aer yawf-awr can-eu, mr-awr shawr-eu, cantae lar-eu mae. Heu-aq, ardanq bae ngae nae Miqyaer-euq nuinoeq nuima tsaq-eu tiqjeq pyeuf mae. Aqda-anr bae ghaq-eu nar, ghaqnaq naq-eu arnan keuvle-euq mae. Teumirnae aqdui heulof-aer aqyawf geufma nar, shir arlawr. Nawr-aq Miqyaer nae tsaqtsov-eu, nawr-aq Miqyaer nae tsaqtsov-awr tser-euq tiq ghaq mae. Tiq nyiq smr nae jav nga siq dae arlawr. Deuvluf-awr baoq huiq-eu Miqyaer nawq-anr siqnya-awr gaq-eu taef-aer maqngeur-eu, mqbae mirbae maqbae-eu minav-aer nawq-anr tser-euq mae. Erpersu sanqbof lafkhoer deuvma 1 deuvyaq 4 lafkhoer teuq mae ta. Lormav sanqbof deuvma 16 deuvyaq 13 lafkhoer khawf teuq mae la. Miqyaer nawr ngar maqbae minav siqnya luf-a. Zanqler paq-aer arlawr. Ngar jir ghovshaw mawf mya aqjox-aer siqnya nga ler teu laer lawr. Aerkhawf ni Miqyaer panmaeq naeq gar yadawq nga. Nar teumirnae aqdui yawqjeq navluf siqnya jir lawr nar, aqdui Miqyaer pyeuf nga lawr. Teudawq nae taef yanyaef naq mya lawr, ardzaeq dzeur-eu jeq-anr bae nae ma. Yawjeq majeq dawq teudawq-anr bae ma. Maqbae mirnae siqnya luf-a. Nar teumirnae tiqjeq dzaq nar, zanqler paq-aer maqnoeq siqnya tiq ghaq maqaer naeq nya. Nar teumirnae ngar maqsiqnya, ngar maqnoeq siqnya, ngar maqsawr khawf har ngir, Miqyaer-euq narjav nga lawr. Ba, heu-aq aqdui tiqjeq-iq maqnoeq nya, maqmr nya ngae nae tsernaeq laf-euq jeq pyeuf-eu mae. Lof-aer maqsiq nya ngae nae lawr. Nar hawr nae tsawrhaqzaq tiqjeq paq-anr tser ngae, yawqha-anr muiqlar-eu jeq aqjeq aqjox-aer muiqlar-eu nga laer tser-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-aq, gaq-eu jeq-anr dawqpae taq-awr tser-eu mae. Tsawrhaq yaq yawqha jeq muiqlar nga, jeq dzaqlar nga. Teugar tser, aerkhawf Miqyaer nar gaq-eu jeq nae tser-eu nga arlawq. Yaer, Miqyaer nawq-anr ciqcur-awr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-eu mae. Yawf-anr ciqcur-awr de arlawq. Tiq nyiq smr laer jav-eu jeq lawr, Miqyaer nawq-anr sheuqcur ciqcur-awr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-awr, jeqbir of-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu mae. Aqsur, byov-ir aqli-anr dawq keuvle mya lawr. Aqyawf zaq bipyeuf lar nga nar teumirnae jeqbir of-eu tsawrhaq jir pyeuf lar nga. Aqyawf ler ngae lawr, maeqtsoeq khawf ya, lafbaeq khawf ya, saeqnawv khawf ya arlawq. Teumirnae aqdui jir-euq Miqyaer-euq zaq pyeuflar ngeur nar aryaq ya arlawq, jeqbir ya arlawq. Naqnyiq arlawq, iqnan mirkhanq-euq zanr-anr tsaqni zaq ciqcur ngae arlawq, tiq nyiq smr ngaq nae ciqcur-euq aqma aqda-euq arjeuq arca yageuf-eu mae. Tiqghaq paq ciqcur nar, kawr ciqcur pyaq-eu arjeuq arca yageuf nga lawr lawr. Dzeurlaf ngae-euq aqma aqda zaq maqpar yacawq-a arlawq. ไม่มีสิทธิ์ maqya cawq-a arlawq nar, ciqcur-euq aqma aqda-euq jeqbir of mae. Myavni jav-awr jeqbir of nga arlawq. Zaq laer pyeuf-a mirnae, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq-aq, heu-anr dur-eu mae. Miqyaer nae ciqcur-euq mirnae, aqdui jir aqyawf zaq pyeuflar, aqyawf lafkhoer jav, aqyawf jeqbir ya laer mawf nga lawr, zaq pyeuf-eu mirnae. Teu nar smr arlawq, Miqyaer aqdui-anr tsawrmyanr tsawrshuif bifnaeq laf-eu dzeurlaf ngae-aq, Aqda-euq Baoq lavcawv-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer jeqbir, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer bijawr lar-euq, bijawr lar naeqlaf-euq mae. Tsawrmyanr jir-euq par naeqlaf arlawq, aryaq jir par naeqlaf, Aqda nae mrdeuv, Aqda nae mrdeuv-aer mae, Aqda nae mrcawv jir-eu Sanqpaq Yeqsur nae mr-awr ma, aqdui Yeqsur Kali-euq lafkhoer bijawr naeqlaf-euq mae. Aqsar saq jeq ghoe, Miqyaer nawq-anr hageuf ghaq-euq mae. Naqsur aqla laer gar Miqyaer nawq-anr hageuf ghaq mae de. Tiq-aq, byov-ir-euq zaqyo-anr Aqda hageuf-eu lof-aer, Miqyaer aqdui-anr hageuf naeqlaf-euq mae. Aqda aqyawf-euq zaqyo-anr hawmawr ghawqshaq gaq caevghae byarcuf maeqshaw shaw-awr, khoer uqtaf pyur paerkhanq lafbae saeqnawv yawbui bif-euq mae. Lurkaf sanqbof lafkhoer deuvma 15 deuv ya 20 nae 23 lafkhoer ni aer ma. Teulof boftaq-euq teujeq jaq-anr bae. Nar teumirnae yawf mrdawq nga, yawf aqli ghoflar gar arlawq. Teumirnae Miqyaer jir dawqluf nga laer mawf geuf nga arlawq. Nar nyiq nar, Daqbir khawf aqyawf laeq-ir-euq baqdanae Miqyaer-anr nae maqcaev byov-aer, maqcaev byov-awr, maqcaev byov-aer, maqcaev byov-aer jeq, maqcaev byov-awr, Miqyaer jawr-eu gar caevkhof lef-eu mae. Daqbir aqyawf tiqhae yamq lafkhoer laeq-ir lof-aer khawf Miqyaer jawrgar caevkhof lef. Miqyaer jawrgar ghoflar-eu mae aer mawf geuf nga, noeqpov noeqpar-euq mae laer mawf geuf nga lawr lawr. Naqsur nae nawr yawqhar yawqha aqjox-aer hawle. Nawr yawqhar yawqha aqjox hawle. Naef saqdaq hawr nae mirtsaq hawr-eu, mirtsaq haw lof-aer haw le laf. Nawr-aq tsawrhaq heuzir nar heuzir, ngaq nar jan lof-aer heugar taq-aer tsawrhaq bawle teumae lawr เวียนว่ายตายเกิด laer. Jan, Miqyaer haw-eu lof-aer haw. Arsaq saq-eu deuq nar, Miqyaer haw lof-aer haw-awq. Arlawr nawq-eu daefzir-anr baenae Miqyaer nawq-anr arpoeq khaq-eu ghaq laer hawr naeqlaf mae, arpoeq baw-eu ghaq laer hawr naeqlaf. Miqyaer nawq-anr gaq-eu, Miqyaer nawq-anr baenae yawduir ma-aer gaq-eu ghaq laer sawr naeqlaf mae. Teumirnae nawr jir yawduir ma-aer gaq ghaq laer sawr-awq laer mawf nga lawr. Teumirnae nawr ngar Kali lafkhoer aqsur ghaq le yawduq baw-eu tsaq mae arlawr. Yawduq maqbaw ngeur nar, yawduq bawlar ni guiqlanq yashar de arlawr. Guiqlanq yashar aqjox-aer nae bawlar nar, guiqlanq shar. Ngar jir-euq teunav taer mqpar-aer naeq ma. Aqjeq mirnae nga nar armyav pov le dov dov guiqlanq bishar, armyav pov-aer naeq-aer nae guiqlanq bishar khawfni yawduq maqbaw nya luf laer. Nawr aqcawq sar gar taqdawq. Nawr yawqha sar. Miqyaer ngaq-anr yawduq baw ni cawba naeqlaf. Miqyaer ngaq-anr yawduq baw ni cawba naeqlaf. Miqyaer ngaq-anr yawduq baw ni cawba naeqlaf-awq. Sar-awq. Tiqnan gar ngae Miqyaer nawq-anr panmaeq naeqlaf aryamq jav taef-a. Arlawq, yawduq maqbaw ngeur nar tov shar de. Ok, ngaqjir nya paq laer dur-aq, aqcuiv laer yawdaef mir-aer jir nga. Arlawq, aerkhawf ni dawq heugar anr-eu boftaq-eu deuq teudeuq nar, ghovshaw lar paq-aer ghae-eu dawq taef mir-aer teunav nar ngaeqngaeq-aer jawr jeq paq-awr ghae-eu maqanr mirnae, ngaeqshaw paq-aer ghae-eu jeq teunar maqanr mirnae, yawkawr khawf yawkawr mya. Arlawq, nar teumirnae-euq gar nae taf nar, heudmq ya yurlaf jeq ngar noeqnoeq jawr nga. Arlawq, heu nae-awr baenae zaqle nya lawr ngaq baenae lawr lawr. Ok, nae, nawr Kali lafkhoer aqsur ghaq le. Nae aqcuiv khawf arser ngar aqsur ghaq nga laer. Dawqbae ghaq, ngar Miqyaer-euq zaqma, aqjeq mirnae gar dov-ir ngae ภาษาไทย dov-ir nga. Tiqjeq maqngeur de aerkhawf lawr. Ngar Miqyaer-euq zaqma laer boftaq nga heugar baenae lawr. Yawmuiq mya de, guiqlanq huiqma de. Ngar Yeqsur Kali-euq cawq ma. Ngar Yeqsur Kali-euq cawq ma de. Ngar Miqyaer-euq zaqma de lawr. Nga de. Miqyaer-euq gaq-eu jeq-aq aqdui tiqghaq tirghaq gaq-eu laer mawf-eu jeq nga lawr. Laeq-ir-euq saqbymr tawv-eu aqda jawrgar ghofler ma. Laeq-ir-euq saqbymr tawv-awr nae aqda jawrgar ghofler ma. Yawmuiq nga de lawr. Geuma siqlor, nawr Kali lafkhoer aqsur ghaq le. Ok, guiqlanq sharcaw khawf maqjav. Laf-anr laf-anr guiqlanq sharcaw maqjav lawr. Aerkhawf yawmuiq nga. Yawqha navluf jawrshar dov ma laer mawf geuf nga teu lawr lawr. Yawqha navluf jawrmuiq jawrshar dov nuisar of jav ma laer mawf geuf nga lawr lawr. Ok. Aqdui maqjav, ma zaqguq yawbui jav mir-a lawr. Kar-nu arsaq saq-aer gar tiqpov parbi khawf maqsiq. Zaqguq yawbui-anr lawr, bisiq bigaq jir za khawf ngeur lawr. Teumirnae haeq heulof-aer ไลฟ์สด ngae yaq-anr baenae bofdav laf haw lawr. Aqgeujeq siqnya mawfnya siq laf lawr. Nar, tiqhmq jav ngar siq lawr lawr. Bi aer siq, heugar tiqbyan byanni jawr nae jawr-eu aer ma. Yaerbof jawr mawf ler laer nar bawf ni aer lef nya taef-a de lawr. Nymq-mr ghawqmya ghaq 10 ghaq jeq-ir nga laer tov lof-aer aer-eu mya. Ok, mar-iq guiqlanq sharcaw ma lawr, yawbui gharduq, zaqguq yawbui gharduq lawr. Aqjeq mirnae nga nar, teungae nae aqyawf ha nuima-anr baedov-anr taq ngeur nar de. Huiqlar ngae aqyawf ha gardzaq garkawv mawr nga lor, aqgeujeq yawqha ha noeq maqdov ngar ngae lor. Lawr, guiqlanq sharlar nya khoer, guiqlanq shar laer dovlar nya khoer lawr. Teu gharduq taer-awq, kharcuiv-eu taer khawf ni-aer ma, noeqtmq ya noeqtmq nya nga lawr, dui ha lawr lawr. Ghoflar-awq laer taqtaq ma, Miqyaer jawrgar ghoflar. Ok, mar-iq khoer gharduq guiqlanq shar ma lawr. Tiqkawv lof-aer sharcaw naeqlaf de lawr. Guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Ngaq ha nawq-eu lafkhoer aqsur ghaq le laer maqsiq duq-eu deuq jawr-eu ngeur nar, bisiq duq lar naeqlaf. Nawq-eu lafkhoer aqjeq pyeuf le laer maqsiq duq-eu jawr nar, bisiq duq lar naeqlaf. Miqyaer ngaq ha yawqnan navluf heulof-aer yadaef yajawr heu-aq, nawq guiqlanq yawdzanr baqda, nawr hawteq hawpir luf baqda mae laer khawf, ngaq ha-anr baenae taqbi ngaer lar. Teumirnae Miqyaer hae ngaq ha haeq gar keuv duidui lar luf-eu zaqguq yawbui nawq lafkhoer naeq ma. Nawr aer-eu zaq canpaq-aer ghae-eu garma-anr bae nawr maeqnaeq-awq laer aertaq-euq lof-aer, Miqyaer hae zaqguq yawbui hmq lafkhoer nawr ngaq ha-eu ghanrcae jawr nae sheuqnaeq laf maqkeuv lar-eu heu nyiq jawr jav-eu lafkhoer, Miqyaer nawr ngaq ha-eu maeqte ir-awr nae lavtsoeq larluf-eu maqmuiq yawsanr yawqjeq navluf-anr bae nawr deuvpir naeqlaf. Teumirnae Miqyaer hae ngaq ha nawq lafkhoer anaeq ma. Gaq jeq nan jawr nae ya laer mr yawqghaq nav khoertav nawr ghaq lanq naeqlaf. Hawr nae Miqyaer hae ngaq ha haeqgar jawrluf-eu aqyuif aqnyir tiqghaq nav jawrsar maqdov ngeur nar, aqgeu jeq narluf aqgeu jeq shaqluf khawfni, haeq nymrcif ghaqnaq za-eu lafkhoer Miqyaer hae nymr minav nae khawfni Miqyaer bi taqler lawr. Nymrcif nae ghaqnaq biza lawr. Teumirnae nymrcif lafkhoer yawqnavluf khoertav Nawq guiqlanq yawdzanr parbi keuvlawq laer Yeqsur tsawrmyanr ghof-anr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq, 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 aqmeq. Ok, mar-aer uqshoe-aer lof-aer zaqguq yawbui ประชาสัมพันธ์ parhaw-awr nae arsaq saq-ir ma arlawr. Yawqha navluf-anr bae nae guiqlanq huiqma de arlawr. Miqyaer bosav luf-ur. Dawqcawq puq ma. Iqnan nganyaf zaqguq yawbui gharduq bisiq bigaq lar-euq ma. Kai, AOS arlawr, aqmyanmyan ngae AOF laer kurlawr-a. Aerkhawf ni tiqnui khof nae taf nar AOS laer kurpar ma de. Awr nae tiqnui khof nar garkawv uqdzan taqtaq nar khawf ni ghoflar-awq laer tov lof taqtaq-euq ma. Arlawr ภาษาไทย pawnae nar khawf ni กลับมา laer nga lawr. Nar teumirnae-eu heulof-aer aqjeq mirnae tov taqtaq nga laer aernar, zaqguq deuq sanqbof dzaw-eu lor, mqnav gar mr-eu lor laer lawqmyanr gar jawrkaq ir taq-eu nae lawr. Yawqgar yawqjawr nar teumirnae-eu tiqpov aqnav Miqyaer nae garmanr kaq ir lor. Arlawr teumirnae Miqyaer jawrgar bi ghoflar gharduq, awr nae tiqjeq dzaq-anr nar khawf ni Kalizaq armur-anr bae nae arlawr ghoflar-awr nae Miqyaer gar mr taflar ni gharduq laer kurcawq jeq pyeuf-eu hawr nae iq tiqjeq nar khawf ni maqghoflar lar nya tov lof nar khawf ni bif-eu damq pawnae lor laer ghoflar nya mae laer tov lof ghaq bifnaeq dzerdzaq-eu khawf ngeur. Hawr nae iq tiqjeq nar guiqlanq aqmyanluf bi sharcaw gharduq khawf ni ngeur ma. Arlawr nar hawr nae yawbui hmq aqgeu ngae nan janr nga laer paq-aer nar, วันที่ 3-anr nae 13 heugar keuvlar laer ghae-eu oeqsiq baqlaq-anr bae nae janr ma de. Nae aqmyanmyan janr lof-aer yaerdawq khawf nymr heugar bae nae janr ma. Ardanq bae jeq nar ค่าลงทะเบียน nar lawq 300 baf aqdui yalaeq hmq laf nga arlawq. Nar nyiq jeq tiqjeq nar jaghaq yawqha dzaq-eu yawqha zmq-eu heu lawr. Yawqjawr navluf yadzaq-eu ya zmq-eu heu lawr yur nae ya oe nga arlawq. Nar smr jeq tiqjeq nar ของใช้ส่วนตัว uqghmq arbui ไม้แปรงฟัน ยาสีฟัน heulof ghae lawr dawqtawvluf lawr yawqha yageuf-eu jeq lawr heugar bae nae oekeuv-awr nae maqpov le ni lawr, ngeur-eu jeq maqjav nya, oe jeq maqjav nya laer tov lof maqngeur-eu lawr. Aerkhawf ni laeqhmq dan taq-awr nae oe-awq laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf ma arlawq. Nar oe jeq tiqjeq nar พระคัมภีร์ arlawq, Jarlif aqjeq mirnae aernar uqsawq paw aqdui เฝ้ากลุ่ม laer aer nga arlawq. Tiqkawv lof-aer yawqha gmq nae แบ่งปัน maqngeur nar khawf ni yaerbof Jarlif heulof ghae-eu jawr jav arlawq. Teumirnae yur-awr nae oe-awq laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf ma. Hawr nae ngaq jeq tiqjeq nar ถุงดำ aqjeq mirnae bi yurlef nga laer aernar, aqdui kar-aer heu janrsaq jir-awr nae of ir laer ngae ircuf saeq-eu jeq jav mya lawr ngae yamq bae nae yawqha aryaer huiq-eu mrmyawq lawr maqbi aq ir ni, maqbi cawv ir ni khmq taq-eu jeq khawf ni pyeuf nga arlawq. Teumirnae ถุงดำ teu yur nae oe-awq laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf ma. Nar วันที่ 3 ngae nan ghanr hawq lawr aqdui cu-awr nae ya oe nga arlawq. Aqdui tiqkawv lof-aer cavtaf lar kar-eu arlawq. Nar hawr nae yawbui heu hmq lafkhoer ircuf shawr-eu jir jav laf arlawq. Nar teumirnae-eu aqsur ghaq maqkaq ircuf shawr mawf nya laer danlar taq-euq ngeur nar, nuima laeqhmq-awr nae heugar bae yawbui hmq ircuf shawr le nya mae de. Nar khoertav maqngeur, 24 naqlif guiqlanq shar-eu lawr, maqnaq ni guiqlanq shar-eu jeq khawf ni jav mae arlawq. Nar hawr nae iq tiqjeq nar arlawr การประกวด jav laf. Nar teumirnae garnyae lor, dawqcar car-eu lor, hawr nae maqngeur nar-awq ni การแสดง lor tov lof laeqhmq-awr nae oe nya mae de arlawr. Heugar yawbui hmq lafkhoer bae nae tov lof-aer กิจกรรม jir ni jav ma. Teumirnae kurcawq mawf mya arlawr. Heugar bae nae hawluf-eu saqlaq saqlaqma yaqnyir deuq arlawr, yawqha zaq oeqpaq oeqma jawr-eu arlawr, heugar bae yawbui heulof-aer gar bi oe-awq laer kurcawq ma de. Ghaq caw bi-awr nae aqyawf ha Miqyaer-euq paw garma-anr can ni gharduq ghaq bifnaeq kar-eu arlawr. Teumirnae tiqghaq tirghaq kurcawq kurcawq khawf ni oe-awq laer kurcawq ma de. Zaqguq yawqghaq navluf kar-eu AOS bae mawr dzoer ma de.